Miɗo essayer de ittugol mo kono. Ok, là c'est bien. Voilà. Hiɗo reeni mi. Ko mi woni e waɗirde yollande miɗo waɗa o audio ɗo nanon mo. Ko parce que ko ma langage corporel an on jaaboo mo, kanko o bandiraawo ɗo. Walline non fondo mon few. He miɗo jaaboo gorko, miɗo jaaboo debbo. Miɗo jaaboo mawɗo, miɗo jaaboo paykun. Kono sonnaaɓe ɓen ko kamɓe woni dernier ka liste am mo mi jaaboto. Fellitee non kañun kadi mi yewtataa mo ɗo ka boni few kanko bandiraawo. Au contraire, ko mi waddunoo kon e Sellu Balde, l'enfant béni, ko sifa ɗum mi waddata e makko ɗo. Donc, jentitoɗo, yaafoɗon lan non moƴƴa hoyreeji ɗi wonɗon nande ɗin. Uddee noppi, si on faalaaka nande hoyre. Kono je suis obligé waɗugol heɗitoɗon nde yewtere ɗo, anndon le ko sonnaajo waɗi ɗum ɗo, e wowli ɗum ɗo kadi hoore gorko. Gorko mo wowlaali mo fus. Jentitoɗen ɗo, nanen ko wowli kon. Doola Ba, ko ɗo hay nodduɗaa man jaaja. Miñan an Dakar jaliɗo haa reedu makko ɗum ɗumantike. O inni jaaja jaka ɗo hay mino miññiraaɓe, ko min mi heɓike, heɓike. An, bone ma Allah ɗum non non e yummiraaɓe no jooɗii Paris ɗo no faalaa toola. Min non ɓay mi alaa haaju, mi yeetike on, min on. Wallaahi ko on banndiraaɓe am. On banndiraaɓe am de, mi faalaaka non fekkude ɗum. Min gorko pullo façon ɓe gon ton, mi alaa, I don't worry about. I don't worry about. Ɗum waɗi si min ni mi alaa ko bonana lan. Parce que fii honɗum wonaa mi debbo immotooɗo bimbi. Inna, habbo yo baaba mi tiggo, habbo yo baaba mi ɓorno, habbo mi wowlira doy, mi wowlira wa ñaariiru. Yaafee dey, aray, sikka goɗɗo walla noddude ɗo. Ok. Fii mi heɓa ko jom. Maa ko jombanammi ɓiɓɓe am, maa ko ɓiɓɓe am ɓen heɓa ka jomba. Moi, je n'ai rien à foutre de tout ça. Mi alaa ko bonana lan. Parce que mi yeetike on, si ɗon mari hakkil ɗon nana pular, onon ɓay on inni min mi nanta pular woɓɓe mon, onon nanooɓe pular ɓe haa ko teddungal mon. Mi alaa ko bonana lan ka mon dey. Ko mi faalaa wowde ko mi wowlay, ko mi yii ko mi dénonça ko mi dénonçay. Heɓen hakkil nani. Parce que hiɗen jooɗii ɗo hay enen e hoore meɗen en alaa waɗde ko duwaɗen waɗde ko. Awa hannde Toola, Toola Ba. Toola, hannde à ton honneur, ko an mi waɗani ɗum ɗo sugu ndu juutuɗo. Anndingol ma, ko mi debbo. Mi yahay ɗo, sa reenaaki non mi portoto yeeso ma. Mi immina raɓɓe fof ɓe haddito e yeeso ma. On nani ko mi nani ɗo kon? Est-ce que on nani ko mi nani ɗo kon taw? Mi anndina on ɗe gite an ko muusooje déjà. Ɗe yiɗataa yi'ugol ka ɗe yiiwoo, ɗe suusataa kadi yi'ugol ka ɗe yiiwoo. On nani non ɓe banndiraaɓe ɗo ko ɓe wi'i kon e hoore an? Non, lannaali. Ko ɗum non signifie, min, mi haalante huunde wootere. 2014, mi fuɗɗino. Yimɓe ɓen inni, "Ah, accu ɗon jooni, ɓay o fakki." Toola. Na 2014, ko 2024. 2014. Hari on tuma, mi alaa waɗde live. On tuma hari en anndindira. Ko 2024. Na 2014. 2024. Yiltito moƴƴa nde ɗa yewta. Si tawi kadi anglais on feewa, kuurji no woodi. Meɗen mari wonɓe Gambia, wano sifa Aliou, mo nana anglais. Gratuitement, o nanay wolof, o nanay anglais, o nanay pulal, o nanay français. Oo ɗoo gratuitement, meɗen waawi mo waɗde à votre service, o janna on, Sœur Khadija. Il est très bien et très poli. Même si o yalti, o waɗi sortie mo tawata, c'était pas ce qu'on voulait. Alhamdulillahi, kanko tigi o yalti, o yaafinike e mooɗon. Haray Aliou Gambia, ko ɗum ɗon mi yiɗi, sifa kon ko waɗɗaa ɗon yaltugol yaafino. Wota gooto yottano lan ko mona e wowleede. Wota gooto kadi yennana. Ko waɗɗaa kon miɗo anndi ko légitime défense waɗirɗaa, ko yiɗugol lan kadi waɗirɗaa. Miɗo yiɗi non from now on, haa yeeso. Kala ko nanɗon ina wowlee fiya wota ɓernde mo wulu fuu. Mi wowlino kadi e oya live feƴƴuɗo, mi reytira kañum kadi. Miɗo anndi goy ko parce que limite on keeri ɗin feƴƴintinaama, ko ɗum waɗi si yaltuɗaa. A wowli, et je te comprends très bien, mi felaama kadi few. Kono wota en geru ko feƴƴata feƴƴinora en. Jikku ngu jogiɗen ngun, wota ngu bonu fii goɗɗo goo holli en jikku makko. Ko moni e wowlirde ɗum ɗoo, ko fii yeeso, parce que miɗo anndi gibi janngo kañum kadi kure fokkitooje ɗen, ko ɓuri ɗee ɗe nanɗon ɗoo kañum kadi woni arde. Mi wowlni on, jonte tati on heɓataa fus ka wowlon sinaa fii an min. Ɗee non jonte tati ɗoo, si Alla jaɓi, mi naɓanay on wulɗe kay, parce que jamaa on ko maa annda ko jokkuɗon. Mi précisa non ko mone waɗe ɗo heɗitoɗon ɗum ɗoo, naa mone. Ko fii on anndu ɓee ɗoo no tawanoo e ko mi innunoo on e saa'i so wattane yiila kon ko mi deƴƴi balɗe 53. Si ɓe mi wondunoo ɓen so yii gooto yaltaali a wowli fii an. On tuma on waataano faamde ko mi wowli. Go'o. Ɗimmel muuɗum yii on non naafigiyaagal wondaaɓe ɓen e mun. Ko honno tawiri ɗa wiide ɗa waɗidude goɗɗo cippiro, kono ɗa marani mo sifa ɗii ɗoo fow, ɗa wuufani mo ɗii ɗoo. Anten ɗo non taw, heɓaali hay lewru goy Gibi inna awa rupture waɗi, ma inna awa mi wowli ko ɓe yiɗa. Lewru pet timmaali taw. Ko le 20 mi fuɗɗiti waɗde live ji, 20 feƴƴuɗo. Gibi 20 haa heɓi hannde ɗo, ɗii ɗo fof heɓaama ka yaltini hoore an. Ɗum ɗo le ko tosooki ɗin. Yawɓe naati e ley lince an, yawɓe naati e nder ɓeynguure an, ɓee ɗo ka wowletaake. Annden non ɓee ɗo, naa wi'eteeɓe ko Sooso, naa Maninka, naa Forestier, naa CNRD waɗi ɗum ɗo. Ko ɓen ɓe tawata, il y a quelques jours, ko menen wonnoo waɗidude plateforme ji gooti ɗin. Ko menen joginoo objectif gooto on, ko menen joginoo stratégie gooto on. Ɗum ɗo ko fii on anndu ko honɗum sakki FRAPP on. Ko honɓe woni e gertaade FRAPP on. Ko honɓe salii gayniden e CNRD. Ɓe inni ñawndoowo si wonii ñaamoowo, ɓiɓɓe wuurata. Jooni non ɗo yo mi wowlu ko yo nanu onon tigi, yo mi yeetike on. S'il y a une stratégie que je suis en train de faire hannde ɗo, que nous sommes en train de faire de manière très efficace ko oɗo. Tout ceci est très bien planifié. Foronji banana ɗin ɓe fop ɓe ara ɓe yanira e majji gooto gooto. Ils vont déverser leur venin, on fop on anday qui est qui dans cette lutte-là. Jentite lannaali. C'est que wonaa kanko bonni. A yi'ay ɗo jooma plateforme ɓe goo no jooɗi no inna Toola. Toola quand même, c'est un journaliste. Onon on ekkutay ɗo yimɓe ɓe fof nandi ko mi wonano e ɓari ɗeɗe. Min non, je suis désolé pour vous. Hay fus ko wawan ɗon lan alaa. On anndi, on wawataa lan ɓari. Ɗum ɗo ko Koto Muktar, hakkil koye gollitire wona e fewtineede wi'e ɗum ɗo. Na gooto, na ɗiɗo, ma tato. Ko kanko wona e wi'eede. Kanko kadi o heɓi geɓal hannde ɗo, ay kanko ɓe tawni mo. Kanko non mi yeeti min yaw inna, yaltin slogan wi'a, beebinee mo. Yimɓe no gasa nanii ɗin audioji ka nder plateforme, ɓe sikki haray kanko Koto Muktar o woni contre an. Non. E ngal, I will educate you guys. Min ni non educate e anglais, si ɓe inni jannugol goɗɗo ko education ɓe innata. On nanii Donald Trump ka wi'uno président Liberia on, "Where did you go to school? Where have you been educated?" Yimɓe ɓen ƴetti ɗum inni wo inni ko honto on ne'a. Anglais si ɓe inni you are educated, ko ɗum woni hiɗa janngi. C'est pas pour rien anglais ɓe wiiri jannguɗo ne'iiɗo. Ko parce que si a janngaali, haray janngo ngaalaali e ma few. Jentitoɗen ɗo non, banndiraaɓe on ɗo, kañum Jankadija Florida, ko woni e wowlude kon hewre. O haaɗaaki goy ka wi'ugol ka bataille politique, argol attaque idée contre idée. Na ɗum o waɗi. Non seulement elle est allée sur mon physique, elle est allée sur ma vie privée, elle est allée sur mes parents, elle est allée sur tout. Mi kupan on ɗo, mi ƴettu parti o heɗoto koy koy. Pire, o yenni sonnaaɓe wawɓe wa makko. O wowli piiji hoore maɓɓe ɓe tawata, ɓe jomaaɓe haada. Encore, ce qui est le plus intéressant, o yi'ay non anndon hypocrisie ko honno Aliou Ba naatiri kaso, ko honɓe jooɗii kelli, welti hannde ɗo ko Aliou Ba woni kaso kon. Ɗum ɗo fof mi yaltitana on, yi'on non pourquoi Aliou Ba heɓaali soutien. Ɗum ɗo fof kaka yewtere maɓɓe mi yaltintinanta on. Écoutez. Parce que moi, j'ai quelque chose concret dans ma main et dans ma tête. Ene ani heno ma ɗo. Toola Ba yimɓe buy faamino Toola Ba. Kono ko mi inni ko jooma plateforme ji tigi no jooɗi no inna. Onon wonɗo won feƴƴina vidéo ji mum. Tan feƴƴina ɗo vidéo wonɗo o. Parce que Toola quand même c'est un journaliste. Mais est-ce que on vous a dit que c'est seulement le journaliste qui a droit à la parole? On vous a dit en Facebook et TikTok et Instagram, fenni on, tous les plateformes vous ont démenti. On anndi journaliste ɓe ɓen heɓino ɗo problème. Ko ɗum si mi inniri, UFDG, vous avez un sérieux problème. Parce que wonɓe yewtande on ɓen ɗo yo ɓe ɗaɓɓan on militant ko ɓe créan on ennemi. Ɗum ɗo non fof, l'instigateur de tout ça, il est connu, hein, c'est une personne. Janngo non mi hollay on o wonɗo e waɗde ɗum ɗo fof, nelɗo ɓee ɗo on fof, ko hombo kañum kadi woni feleteeɗo on e ɗum ɗo fof. Janngo si Allah jaɓi, janngo ndunduɗo ɗo Allah accu en e hoore jam. Janngo are on loototo ɗo. Jooni mo yahande non journaliste ɓe ɓen kañum kadi, Lamine Guirassy en, tawɓe ɓen ko ɓee ɗo wonno soutenude non démocratie, ɓee ɗo hannde ko ɓe victime. Non, non, o banndiraawo ɗo, o haaɗaali wi'ugol tun o yana e Toola. Il va plus loin, le quatrième pouvoir, c'est-à-dire la presse, kanko o tahe ɓee ɗo tawnay ɓe e nder ko ko woni e waɗde ɗo fii Toola. Jentite. Parce que Facebook a créé des plateformes et TikTok ont créé des plateformes. Que kala ko faalaɗaa dénoncude ma wowla, tant que tu ne violes pas la loi, tu es libre de dire ce que tu as à dire. Wonaa journaliste ɗum de mari droit à la parole. Sila ɗum ko ɗum parlement waɗirana. Ko yeeti on ko journaliste tu mari droit à la parole. Journaliste ɓe mo Lagine ɓen o yii kuuɗe maɓɓe ɗe ka. Les gens vendus, des journalistes vendus guinéens. O ko ko nande ɗum demuru ɗa, wonaa kanko yeeyti télévision ji. O nani? Yeeyti radio ji fof ƴetti mbuɗɗi ƴetti. Jooni non Lamine Guirassy nana ɗum ɗo. E hoore ka tawata hannde ɗo ko ɓe victime, journaliste ɓe ɓen, ɗi entreprise ji fermaaɗi ɗo fow. C'est-à-dire ɗum ɗo holli, fewndo wonno ɗo yaltude wi'on journée pour la presse, il faut défendre la presse, jaka ko ɗii ɗo piiji joganiɗon ɓe. O yi'i anngal sincérité on, hiɗon joganii ɗii ɗo fow e hoore Lamine Guirassy, e hoore ko ɓe waɗi kon fow, e hoore presse on fow. Nane ɗo ka woni e wiide oya ko deemuro. Oo ɗoo non humpito, oo ɗoo ko communicant jo parti politique woni e wolde ɗum ɗo. Et tout communicant de parti politique, quand il parle, il parle au nom de son parti. Oo ɗoo, jentitee ɗi woni e wolde ɗin dey. Accusation ji ɗi woni e waɗde ɗin e hoore Lamine Guirassy. Oo ɗoo non audio, o hewtoya Lamine Guirassy, si Alla jaɓi, avec traduction, o nana haa gasa, o annda. Fewndo ka o suspenda ɗo, fewndo ka médiaji makko ɗanninaa ɗo, e hino ɗo militant jo UFDG, communicant jo UFDG ko woni e wolde au nom de son parti contre sa corporation. Journaliste ɓe luttuɓe ɓen fow kañum kadi victime ɓe ɓen. Habib Marwana hiɗon wi'ude ko ma o accite. Hiɗon wolde fii journaliste ɓe ɓen fow. Ko ɗum ka men wi'unoo ɗo cagnotte fii journaliste ɓe ɓen. Yawɗon dans la profondeur, yawɗon en secret e nder plateforme ji mooɗon ɗin ton. Wi'uɗon yo sabote wota ɓe walle. Est-ce que vous, vous êtes sincère? Ñawndoowo woni ñaamoowo, no lumbina wuyɓe yiltitoo ɗowta tefooɓe. Ko honno ɗum ɗon on litto waawirta gasude? C'est-à-dire, mi yeetike on hannde kan, naa mi wowlu, koy mi holluyi on. Nanon onon tigi, ko ɓe woni e waɗde kon. Nani. Mum ɓaleeji ɗin addi joɗɗiniri Europe ga. Mi anndaa honto e caɗeele. Wonaa journaliste jo. Awa menen men sokka juuɗe journaliste. Min e Adama alaa golle. Nani. Taw accu o ara ɗo e taw collin fii makko fus. Ndaare kulli nginda ka. Mi sikko en jooɗike ɗo anndi ɓe gayndaale makko taw. Ko ɗum haɗi ɓe acciti mo o yehi. Ɓe gayndaale makko de. Ko ɓee ɗoo wonno e wi'ude fewndo mo woni e wi'ude ɗo Kullingi hewtii Lagine, ko ɓee ɗoo wonno townde juuɗe kella wi'a, o hewtoyi Lagine, o yaltoyta Lagine. C'est-à-dire hay communication on waawata. Parce que si on holli jaka ɗon weltori kon ko waɗi ɗon kon, hannde kadi hay si ko sabu mettinangol on, hay si ko sabu fennangol on, on anndaa no communication waɗirtee. Si ɗo wawno communication, ɗo wawno waɗde o lutta ɗo. Kono communication mon on waɗi hannde kadi, ko maa ɓe accita mo o yalta, hay si ko fennugol on, hay si ko yo daɗu, no woodi ka o utilisa, o holla, o inna, ndaari, sa waɗi lan ɗum ɗo, haray a hersini lan e hoore ɓee ɗoo fof. O wata communication. On anndaa ko honno communication waɗirtee, on anndaa stratégie fus. E ko honno non wona hooloreede ɗo. Ko honno woni e ɗaynde ɗo yimɓe faaminay ɗo waɗude cippiro, au nom d'un parti, au nom d'une ethnie. Leñol ngol wonɗo wiide ɗon cippirande ko, vous apportez plus de mal e ngol leñol ɗon, idi vous êtes en train de faire du bien. Ɗo anndi ton non pause, mi waɗanino e ñande goo, on nanino ko Bappa Jaame woni e wolde, on nanino ko Bappa Kabiru woni e wolde. Ɗiɗo fof yiltitike kañum kadi e parti mooɗon on. Ɗum ɗo kadi fof yiltitike e Alhaji Serro e Hajji Halimatu. Ɗum ɗo yonaali on han jooni, on taw ɓernde mon ɓuttaali, ko maa tawata piiji ɗum fof hiɗo waɗi junngo mooɗon e muɗum. Nane lannaari. Ɓay ɓe faala soodude yimɓe wonɓe Dakar ɓe fof, ko ɗum waɗi ɓe acciti mo yo yahu waɗana ɓe golle ɗe. Kono Dakar, mi halfini on huunde wootere. So on acci on ɗon o jooɗike ɗon o yewtagol e hoore mon kadi. Haray mi hutike on. Sakataaɓe Dakar. Awa Toola Ba. Toola, an nodduɗo la jaaja on fii maamaaji postetuuje ɗen wonde France yeeti ma. On non no yeccu ma. On nani? Mi yeccaama koy. Kono sa inni ko mi jaaja ma, je respecte. Parce que moi, j'impose le respect toujours. Ko min ko mi yiɗaa noddeede pay. Mais ittu hunduko ma koy Alhaji Sellu, nani? Si Alhaji Sellu laamoto ma, so laamotaako ɗum koye juuɗe Allah woni. Wonaa e juuɗe Toola Ba. Parce que tu n'es rien. Et tu n'as rien aussi. Moi, je cherche pas le buzz, hein, parce que moi, je suis pas payé à Facebook. J'ai jamais touché l'argent dans cette, min o plateforme ɗo. Miɗo mari ɗon goɗɗo mo mi waɗirta e commerce. Mais na oɗo de. Donc, Toola Ba, on hunduko ma kon fanka. Mi faalaaka jooɗaade ñallal ngal petu mi wola fii maaɗa. Je suis une femme qui te parle. Ko haa mi waɗana e ɗum sukuna e juutum ɗum, o waawi wattaade ñande o surtout non no wuli. Ya on tokkon cukundu fiyam min. Allahu akbar. Mi anndi on anndaa lan jaka gu on. Min ko debbo tiggiiɗo mi faalaa. Sukundu tokkaandu. Ay jaaja. Ya on tokkon sukundu, on faalaa wattude lan e on bakkaato ɗon kañum kadi, on tokkoyi sukundu fiyan e ndin nguleendi ɗo. He? Fii Toola on geray nani? Fii Toola on geray? Tokkon sukundu fiyan min. Min. He. On ŋalɗaali. Awa mahin. Wa? Honɗum? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallam. Eh? Film X gratuit. He. Janka Diza. He. Are, venez, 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 oh. Toolay no heɓude. Striptease gratuit. Striptease gratuit. Hara mi yoɓaali. Non. Miɗo mari chance, eh? Groupe nayi gooto woni arde ara uddito. Ara uddita conci muɗum ɗi waɗani. Hollan mi waɗa. Phase ji ɗin fof holla. Awa are nani. Are, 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 ɗum ɗo wonata fii am min tun. Yawon itton gute e hoore am min toola. Nafata o ara ɗo waɗi koolanji ley. Ko wallahi so waɗa to koolanji ley. O yahi to pantalonji ɗon. Yawon itton gute fii am min. Waɗon kadi groupe. Hey! Woyayo nene. Hey! Min ko maapinimi ko mi wondi e mum ɓen ka galle. Waɗon groupe yawon ittano lan gude. Kono haray ɗo waɗi pantalonji jean ley ka. Hi? Ɗen gude ɗe wonɗon ittude ɗon haray ko fiyo ɗe wuppo e. Ka ko fiyon ɗum. Hey! Wattani yila nani. Kono lannaali, ɓe gaynaali, na ɗum ɗo tun. Ɓe gaynaali, no ɗo révélation mo ɓe yewti, mi faala yon heɗito. Yande ɓurto e yeeso ma. Min acca haa daroɗaa nokku, min fof min hanndito e yeeso ma. Hara yon bonanii ma, accu nani. Accu min faalaaka gere. An e woɓɓe may ko mantude ɓe fof, mantude ɓe fof, min ni funen ko ni ɓuri. Hay fuso ngannda. Andi ko ɗum wonnoo lan muusinde ɗe gite ɗo e saa'i. Ɗe gite an, fus alaa no ɗe muusinde ɗo jaka, sinaa ɗin annuyeeji. Aw Jankadiisa. Wota on ɓeydanan ɗo kam yi'a ɓuri ko tawata ɗe gite an no muusude. On faala e gite an ɗen fuuru. Ko ɗum faalana ɗon lan onon tigi. Et puis groupe kañum kadi, accon hara miɗo dari. Ake journaliste, a yaha no golliɗa e seeɗa. Ɗo tinaari yadde bammo. Andi, frère Tola accu. Ismaila Ba wi ɗo que je suis très chanceux. Eh, ene, miijite. Fewndo ka saa'i fewndi ɗo, woɓɓe no yaade yoɓa fii yahugol yi'a striptease. Woɓɓe no yaade yoɓa ndaara film X. An yeeteɗaa. Tippaaje kelɗuɗe tun ino waɗde groupe ara daro, ittana ma gude yeeso ma. Ngo cippiro no foti goy. Ɗum ɗo fof ko live ji ɗi woni lan e jonnude ɗum ɗo. Non. O nani problème ko won lan defude kon. O yii hewtaama kadi ka keleyaaje. On anndi hannde kadi mi suusaa yaade Paris. Ɓe accitataa lan mi yaha ɗo Paris hannde kadi. Parce que ɓe humpitike jaka miɗo mari keliraaɓe France. Ndaaree non jooni, si tawi non hiɗen mari ɗo hannde mission mo yeyte waɗo en Paris. Kono min mi waawata yaarde ɗon. Jankadiisa ɗo yeetike sonnaaɓe am ɓe wondema si mi yehii Paris miɗo mari ton keliraaɓe. Anndi o defay lan problème. Kono min mi warrata non jooni ɗo, ɗum ɗo fow pour un petit secret mo tawata e meɗen maridi. Eh, Jankadiisa, pourquoi, pourquoi, why, why? Fii honɗum? Hi? An si tawi a heɓi ko luttuɓe ɓen heɓaali, pourquoi wonɗa bonnande luttuɓe ɓen non hannde kadi? Pourquoi? Pourquoi? Sincèrement, on nani pasa ko mi wi kon. Pourquoi? Kanko o heɓi ko luttuɓe ɓen heɓaali. Pourquoi non jooni wonɗa bonnande luttuɓe ɓen? Aw jentite, on sikkay ko mi woni e wowlude ɗo kon ko sama kala. Jentite yewtere nde woni e wowlude nden ɗo. Ko mi woni e wowlude ɗo kon jentite, on sikkay woni ko sama kala mi woni e waɗde. Jentite moƴƴa ko woni e wowlude kon. Ay, ay, ay. Lire la suite. Yaafe, yaafe, yaafe. Téléphone on waɗde redémarrage. Ok. Ko woni non mi faamaali on mo wowluɗo fii mum Paris. Ene la Colombe ara ko a wona wowlede fii mum, ka Frappis ko a wona wowlede fii mum. Parce que mi waawaali faamude ɗo tigi tigi ko mbo wona wowlede ɗo fii mum. Ko la Colombe, ko Frappis, ko hombo, ka hara ko Hajja Usmaani wona wowlede ɗo fii mum, hara anndaa ka, hara wa jooni ɓe sikka Hajja Usmaani ko Paris woni. En tout cas, ɗo, ɓe anndini en no woodi jaka mo mi kelondiri e mum France ɗo. Lannaali. Mi ittata sadaka yo gorko jomba. Ko gorko ittata sadaka fii yo jomba. So min e mon na en gooto. Je n'ai rien à foutre de ça. Mi alaa ko bonanaa. Ƴettu hunduko maa kon ɗaɓɓaa ka nawra. Wo hakkunde laamu ngu e Alaaji Sellu no wayi wa hinnaange e funnaange. Subhanallahi maaɗa. Eh? Eh? No, awa Alaaji Sellu no waɗi ma muusi. Kono Alaaji Sellu fof si waɗa waɗa. Ani ko ɗum waɗi wonde ɗon jaloux. Ay, vous êtes jaloux. Kala avance ɗo, kala aade wakkil. Ɗo yo, au lieu de vous chercher, c'est de rester là à jalouser les gens. Hani waɗon ko yimɓe ɓe watta. Hani yaa salmindira e an tola ma haa hannde mi yiyaali ma, min ɗuma an foy mosori. Haa hannde mi yiyaali o. Hay e denna ko gerto. Min hay haaju gertogal mi yiyaali on koy. Sakko mi inna mi yiɗo salmodiri e président ɓe. Hay président jo gooto, hay Alpha Condé on mo wonɗa wolde fii mum ɗo on annditira. Mi annda de peut-être hay ɗum annditira. On nani? Baara mukkodiri, kaka Alpha Condé la. On nani? No heddii ɗo dernière partie. Révélation mo mi waɗanta on fii makko kanko Khadija Florida e min Toola. Ko honɗum waɗi si mo attaquirde lan ni? Jentite. No ɓe yi'a ɗo, ɓe yiɗaali ma ɗo e Alpha Condé. Ka ma woni tun ley ton ɓe yoɓa ma mbuuɗi, yaari yenna fulɓe ɓe ŋakkati. Ko ɗum faalɗa waɗde? Ko on gere no faalɗa waɗde? A won terto men nani? Dole ma terto men de. Sa tertaaki men, men hadditoto e ma. Terto men. Parce que Alhaji Sellu wiyaama waɗaama. Laabi jelu. Laabi jelu ɓe hadditoto e hoore an. Jamaa si on wallaali lan. Si on wallaali lan, ko ko Jan Khadija fokkintinanimmi ɗo. Awa. Wiimi. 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 Yeete Jan Khadija yo wattu ila. O wi'i ɓe hadditoto e an. O wi'i ɓe tarta e gude e an. O wi'i ko wowli ɗo kon fof. Hee. Awa. On to, mone mon on fof ko ɓay mo ɓuri on. Mo ɓuri on hay wonki, Alhaji Sellu no ɓuri on. Lui, au moins, il se bat pour son ethnie et il se bat pour les Guinéens. Toi, là-bas, c'est toi qui cherches l'argent dans Facebook, hein. C'est toi qui cherches l'argent dans TikTok, hein. C'est toi qui cherches à te payer parce que tu n'as pas de Pourtant, je n'ai même pas de compte Facebook, TikTok. Hay application alaa ka téléphone ji an sakko. E boulot, malgré ko ɓe inni an ka journaliste. Min non hara ko min wonno ma, min ɗuma mi réalisé no rêve am on kilo. Mi yaha mi naata CNN. Mi eto ha parce que tu dis que tu es instruit. Eh, si tu es instruit, il faut le montrer. Yaha CNN. Yaha, honno wiyantee ɗon, naata CNN. Ma ɗum naata e BBC. Ma ɗum au moins Al Jazeera. Ma mi nani ka pays arabe ɓe ko ɗon jannguɗa. Naata Al Jazeera. Acca jooɗagol ɗo e soñjugol yimɓe ñande o ñande, koñon, koñon ko Alhaji Sellu. Ce qui m'étonne dans ces groupes-là. Wano ni jooni ɓe inna, himo yaltinde yimɓe ɓen, o wara ɓe sifa o debbo mo aduna na regi ɗo yewtude an Toola Ba. Ina dunnana mo. Anndirta Toola Ba tene ko en vaurien parfois, wallahi. Accu fi Yalla kay ɗum gotir. An e on debbo ɓurata ɗo. Jooɗi ɗon, ɗon no Alhaji Sellu, si Aliou Ba lutti ka kaso, yimɓe ɓe yarlataako ɓe, oɗon fof ko manipulateur. Ma sœur, si mi anndaani yeeso ma ɗum, mi yahay no mi seela ma. Aɗa anndi ko mi yeeti ma ko min Florida haali. Min ni kon sekko ma ɗo, kon ko wowluɗa ɗo. Qu'est-ce que Alhaji Sellu a foutre avec Oɗo yaafoo lan moƴƴa non. Mi annditi ko arnoo ɗon ka live, innunoo ɗon ko leelu ma woni ka maɓɓe, mi sikki ka ko inni ko Maali Emberen. Kono ko Labe ɗon woni ka o jeyaa, o yewti ka o yewti kon. Kanko e ɓeya musiɓɓe meɗen wonnooɓe Angleterre wi'eteeɓe Bimba. En passant, sœur Bimba, mi yi'i message mon on. Oɗo yaafoo lan moƴƴa nde hoyre nde woni e waɗaade. Mi yetto on non à la fin audio on, ko honɗum waɗi so attaquiri on. Ko honɗum kadi waɗi so wowli ɗin ɗon fof. On ŋalɗay ɗo hannde non moƴƴa, mi aray mi janna on. Ɓay tun o wi'i, vous voulez mettre les choses sur la place publique, mi wallay on haa moƴƴa. Sœur Khadija, prépare dey moƴƴa. Parce que hannde mi furñitay ko wadduɗen kon. Ɓay tun hannde ɗo hiɗa hollude. Heureusement pour moi, mi jaɓaali feƴƴude moƴƴa kon ko wi'ɗaa ɗon. Mais hannde ɗo jamaa on annday. Écoutons. Son procès. Min ni, qu'est-ce que Alhaji Sellu a voir dedans? Alhaji Sellu naani mo kaso. Ko fii Alhaji Sellu woni ka ko o UFDG. Ayo. On nanii ko wowli kon fii Aliou Ba ka? Awa audio tammo on non mi waɗata heɗitoɗon ɗo, o yi'ay ko mi wi'i kon manque de sincérité e ko honno tawiri Aliou Ba naati kaso. Ko kon fenooɓe, kon naafiqiiɓe. Mamade, mamade, borsutu. Ko ɗum si nodda wonde borsutu. Ko ɗum si nodda borsutu. Parce que vous êtes borsutu. Mamare nden no woɗa ɗum tolal ba non nana maɗo. Hee, Alhaji Sellu, so accaali, o yaltine. Ane, ɓe sikkude yimɓe, o sikku ko beyi wonɗo wondude. Mamare huɗaade, ka wongo ndi ñam. Siɗa anndi hoore ma, an président ɗa. Min mi anndi mamare yawnode no waɗi conférence ɗa koye tola. Wo si Aliou Ba lutti ko kaso wo Guinéen ɓe ɓe yarlataako mo. E debbo modi ka huɗa. E debbo modi ka manipulatrice. Yaw ɗaɓɓa ko waɗa yo mamare. Acca ɗaɓɓugol worɓe. Onon fof ƴakkay ɗum puusani tola. Min mi annda kon ɗo yiɗon e tola. On nani? Eh? On nani? Mi annda kon ɗo yiɗon e makko. Billahi min ɗo yo mi puusa gorko aray c'est compliqué. Yo mi puusa goɗɗo ɗi ɗo aray c'est compliqué. Mille miɗo buusan ma. Frère, sœur Khadija, miɗo buusan ma, mi wolana ɗum ɗo jamaa on fof hiɗa anndi. Hiɗa anndi non kañum kadi ñande wannoɗaa vidéo maaɗa on, sintirɗaa tawi sintirande maaɗa nden nde feewa. Et c'était d'ailleurs la fois où on s'était parlé. Hiɗa anndi nden ñande ko wi'unoɗaa lan kon quand je t'ai appelé. Ɓay mi innima ya ittu vidéo on no wowlirɗaa non feewa. Hiɗa anndi nden ɲande flèche mo addannoɗaa lan on. A wi'i a buusanaa toola. A wi'i ɗa jiɓii ko honɗum yimɓe woni toola. Mais fii honɗum non nden ɲande wi'unoɗaa si feere no wooduno o appel ɗo hannde ɗo, a effaçataano o appel ɗo, o luttayno dans ton téléphone comme étant le plus beau jour de ta vie. Parce que toola noddii ma. Vidéo on no woodi non kadi mo waɗuɗaa on goy, si naa yaw effaçuɗaa mo. A wi'uno ton idole t'a appelé, a waɗoyno vidéo après, ɓay a effaci vidéo on. A wowluno wi'uɗaa l'homme que tu aimes le plus t'a appelé. A wowluno ɗum ɗon nden ɲande. A faalay mi feƴƴu ɗo kaɲum kadi mi wowla déclaration ji ɗi waɗannoɗaa lan ɗin nden ɲande. Puisque tu m'as amené sur le terrain, yo mi wowlu. A faalay mi furɲitu ɗi wowlunoɗaa ɗin fow. Si a faalay, je peux le faire, hein, puisque c'est toi qui as amené sur le terrain. A faamini wondema rewɓe luttuɓe ɓen faalaaɓe lan kelaade ɓen. Et pourtant, lan hiɗa e foyer. Tu as un homme, tu as un blanc, no wi'irɗaa non. Et tu sais que je ne suis pas un célibataire. Hiɗa anndi ɗum. Pourquoi nden ɲande tu m'as fait cette déclaration de flamme? Pourquoi? Pourtant, le ko mi nodduno ma simplement wi'ugol ma on vidéo maaɗa non no wowlirɗaa ɗon no, naa non sintirirte. Ka wi'unoɗaa ɗon, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una," tawi c'était pas bien fait. Mi noddu ma yeetagol ma ya ittu, naa no warete mi tindin ma no wowlirte non. Vidéo on no woodi mo wannoɗaa on, yeetiɗaa jamaa on, que ton idole t'a appelé, si yimɓe ɓen anndaa c'était qui cette idole, c'était moi. Ɗum ɗo, mi waɗu tun yo jamaa on nanu annda. Kon ko wonɗaa e wowlude ɗon en public, naa ɗum wonnoɗaa e waɗude en privé. Tu le sais très bien. Pourquoi? Awa min si a buusanaa lan, min miɗo buusan ma. On se marie quand? Ko honno tuma yiideten? Ok. Jooni, puisque tu n'as pas tout dit, audio maaɗa on kaɲum kadi wowlay programme mo joginoɗen on. Ka yewtunoɗen kon mi anndin ma. J'ai deux nationalités. An kadi yeetiɗaa lan, hiɗa mari nationalité européenne, hiɗa mari nationalité américaine. Wi'uɗaa yahugol Canada mettanaama fii yo mi jonne tun adresse on, tu vas venir. Écoutons. Himo jooɗi mo inna, mo wala sege haraji makko ɗi haydi rewata. Awa yo donkano ma, os yo maamaare. An yawɗo ɗon yehi jande ka tola hiɗa wala, min yo hattane gat. Ko ɗan a ƴooga, ko ɗan a ƴooga hibbu ma bandiraawo. Ko jalousie tun on ma waɗirde ɗum ɗo fu. Alors que non on hay innde makko nden mi yeggitii mo. Ngi attaque wi ɗo fop. Ko parce que o tanƴini que cette femme-là est en train de lui faire la concurrence. C'est tout. Jooni non, pourquoi tout ça? An si a yiɗi goɗɗo ko ni, c'est comme ça tu vas venir dénigrer la personne. An ko ngol giggol ɗo jogiɗaa, si a yiɗi goɗɗo ko giggol komo on ko ni. Faare be'i bunɗi on, ko ni an. Accu moodi Sœur Khadija, an kadi, toi aussi. Je te croyais plus mature que ça, moodi. Te a wondi e Porto, hiɗa anndi ko honno giggol hollirte goɗɗo, si a yiɗi goɗɗo ko honno waɗirta. Pourquoi tu te comportes comme ça, Sœur Khadija? Pourquoi? Ɗo le a inni ko giggol. He, miɗo anndunoo si ɗa aɲunoo lan, mi anndaa ko honno ɗum yaltirayno. Mais no lannaali, mi gaynaali, mi gaynaali. Hannde, mi yeetike on. Ko non addimmi e terrain o. J'ai dit, au lieu de parler, je vais vous faire vous-même, on nanay tigi on. Ɗum ɗo fop, o yi'i. O yi'i ko woni e wiide kon ko ɗaɓɓoowo worɓe. Ɗum ɗo fop, on est sur le terrain politique. Qu'est-ce que Tola a à voir dans ça? C'est quoi le lien? Oya ari e émission. O wi'i, Aliou Ba si lutti ka kaso, haray UFDG woni immaaki daranii mo. Pourquoi yahugol attaque oo ɗoo debbo jombaaɗo, certainement o hino mari moodi mum? Pourquoi l'attaquer? Parce que tout simplement o inni Tola tengelaaɓe buy hino woodi. Pourquoi tout ça? Pourquoi? Parce que tout simplement o sutanike ko sutaniɗaa kon. Pourquoi? An hiɗa sikka ɗum ko ni yaarata, an hiɗa sikka ko fof faalaa kon, an ko an tun hendotoo ɗum. Pourquoi tout ça? Hi? Mais non, lannaali. Ko honɗum Alhaji Sellu e dossier Aliou o jogodi Aliou Ba? No jooɗo ɗon, no joorana yimɓe. Si Aliou Ba lutti ka kaso, e Alhaji Sellu ɓe yallantaako mo, maamaare fuɗaade konto iwruɗa. Nane. Konto iwruɗa. Nane. Sina faala Tola, hani yaha, yaha, ƴetta Tola, yahon, so faala koɗodiron ɗon. Ayi. Sa itta sombere ma ɗen e ani. Ayi. Ayi. Pourquoi? Nani fenaande maamaare. Pourquoi? Wosi goɗɗum waɗi Aliou Ba, ko Alhaji Sellu woni. Mais maamaare ka huɗa ɗo e. Woni ka fenoowo, ɗa faala te Tola ɗum nani. Parce que a daari a tawi Tola c'est un manipulateur. A daari a tawi Tola Ba c'est un manipulateur. Yaha ton no ɓaɗa faala ko ukko e maɗa. I ɓay ko on fof ko borsutu ko mi noddata on ko. Yaha ton kadi yaha joɗɗa ton e heɓugol innde Alhaji. Awa yo hattane gatti yo maamaare. Mi annda innde ma, mi annda ma, mi faalaaka ma anndude. Min yo donkano ma pas, ka donkin daro ka wonɗa. Pas! Ɓay o majjantaake, jooni en yahay jihad alaa jihad. On anndi, mo ɓee no waawi koye waɗde goɗɗum. e fii Toola. Toola ndaari ko wonɗa e gerde ɓe. E Toola. E Toola. E Toola. Ndaari ko wonɗa e waɗde. Sœur, yaafo few ko ɗum an, ko ɗan a ƴooga fep wibbo ma ɗum ɗo. Na an ɗum ɗo fop na an ko fii amin yaafo. Yaafo lan yandi mi jeeji ma wota ɗum ɗo mette. Ta mette few. Ɗum ɗo fow ko lannitoode yewtere ma ɗen ka wi'uɗaa ko wondema yo annde awa toolaaɓe buy no woodi Toola Tengela fii Toola Tengela on no wele. Ko fow non. Hari a meemi waadere buuto ndin. Waadere fintoori ndin hari a meemi hannde kadi. Ɗum fijirtaake ɗon he. Fii Toola on tan fijirde. Awa. Fii Toola on si on fijiri. Ɗon anndi sosoɓe ɓen ko innata barte gbeeli. Buutooje boɗeeje ɗen. Ɗiɗe ɗo. Lannaali, lannaali. O wi'ay mi tooñay woni. Jentite ko woni e wowlude kon ɗo ka lannitoode audio makko. Ah, ay audio on salike jooni zugol. A wowlira ko goonga no woni ɓe ina ɓe yiɗo Alhaji Sellu. Min inaali forcé ɓe yiɗo mo, o yiɗata ko moƴƴi. Allah no yiɗi Alhaji Sellu, o yiɗata ko Allah yiɗi ko. Ko ɗum waɗi si Allah no maaki sude Allah halka on fop. Awa hannde sokkito ɗo ɓe are. Ay ɗon mari doole. Yehe, yehe honno ɓen ko worɓe. Sori ko honɗum haɓɓi. Ɓe tun Alhaji Sellu. Mais pourquoi mo sori? Ti kam, kam. O yi kadi Moodi Sori no jonneede geɓal CIFD. Kadi yaha, immoɗa yaha yaltinana ɓen ɗi bandiji braqueur ɗi braque ɗi Lagine am. Ittaɗi e hoore amen. Ah? An de Mamadi Doumbouya est plus fort que toi, toi, mo sori. Et toi même, toi là-bas. Parce que tu n'attaques pas personne, tu attaques pas Alhaji Sellu. Alhaji Sellu n'a rien à voir avec le problème de la Guinée. Disons-nous la vérité, qu'est-ce que l'homme là a chose? Si c'est pas pour aider les Guinéens. Ɓe mari ko wawri. Awa ƴettee ɗum ɗon maron ka jiifaaji mon. Nani yo hey yo hattan mon kot. Toola Ba innde Alhaji Sellu nde ka hunduko ma men togaɗa e girsu. Billahi Toola Ba sa accaali ne. A on mbay koye hunduko maako. A on mbay koye hunduko maako. Ba ñande ko kadi mi wonno ɗo mi yiɗa ciili cikki oya. Kinndi Almaañ. Yiɗa ciili cikki to. Hannde ta ɗo ɓe kinndi Almaañ haa hannde ko mi wowli kon kadi. Mi wowli mo ɗo ko mi wowli. Mi waɗi mo ɗo ko mi waɗi. Mais haa hannde o manque Allah respect de mi fenata. Ko waɗi mi terti mo ɗo kan kadi dos. Haa ñande o ɓemɓini mo mi ɓemɓini o kadi. Banni a kinndi no deƴƴi mi yaal vidéo ji makko. Miɗo fanki mo wonta fii makko. Ñande ɗo o wowli wo ɓe huɓɓodiray kadi. Ko ɗum ɗo woni nder to. Miɗo respecti mo koy. Kono ñande o meemi ko mi innata o meemi ko wo ɓe huɓɓodiray. On nani ka? Ɗon ko ɗon ɓe woni. Mess Bari mi wowlata ka ko fii makko hannde kadi. Mi memata fii Mess Bari. Faalaɗo attaquude Mess Bari. Wo ko o gorko. O gorko si tawii na ɓunndude woni hakkunde koyɗe mo, si tawii na leɗɗe yorɗe woni nder ton. Yehi attaque Mess Bari. So attaque o attaque mo. Yaare to. Mess Bari, hay gooto yiɗaa ɗo koy e pullo ɓuri Mess Bari koy. Mo yiɗi koy ɓe makko ɓe. Il faut comprendre là où il va. Ou bien là où il veut en venir. Faalaɗo mo attaquude o, yo attaque. Mais Mess Bari m'a jamais attaqué. Mais non, on s'est attaqué une fois. Kono on gere lan, ni min gila o darno o haalani ɓeya ko gasta kon. Fii am min. Mi ɗumanta, ko mi attaquirta. Ko mi ñaŋo waɗi ɗo. Ƴeewe ton attaque on. Toola Ba no jooɗi ɗo no yooto ɗo e hoore yimɓe ñande o ñande o yata attaque on Toola. Mais no wolde fii goɗɗo. A ƴaŋ attaque on Toola. Toola Ba waccirni na. Mettiti ɓen de, wallahi Toola Ba sa accaali ɓe ko Canada wonɗa ka. Mi yaha enen ɗiɗo hiire. On nani ka mo arde men hiira. Ko ɗum ɗo mi faalno yon heɗito ka fen. Hannde mi wowlataa ɗi waddunoɗen ɗin ɗon fow nden ñande. Hannde mi wowlataa ɗi fow. Par respect pour la femme que tu es. Par respect pour mon auditoire. Par respect pour ma personne. Mi wowlataa ɗi. Si ɗon faala yaade vérifier on ko mi wi'i kon, sina fii ɓay vidéoji ɗin ɗi montete. Wallaahi, ɓay men gayni yewtude. Nden ñande, o waɗoyno live yeeso ɗon, o hikkitoy, o waɗoy vidéo. O andini que son idole l'a appelé. E ko effaci vidéo mo waɗno, ko ɓeya faatino nun ko homɓe de nun faatino on tuma. Ko ɓeya mi sikki ko ɓe sankarellaaɓen faatino, kaa ko homɓe nun faatino. Ɓe tawata o ari o yurmini ɓen ko faatii kon. O ari o inni, "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun," tawi prononçaaki. J'ai pris l'initiative, mi noddi mo. Ɓay o décrochi, o tawi ko min, o ami taw. Enfin, mi alaa naatude mi wowla ɗin ɗon fow ɗi mi woni e ɗumannaade ɗon. Sœur Khadija, s'il te plaît, accu. Accu, s'il te plaît. Domaine communication on, ko yon ar mi janna on. Accu. Si miɗo accu ma, an kadi accu. Ko a bandiraawo. Ɗiɗi wonɗa e wolde, c'est pas respectable. Wi'ugol a ittay wudere e goɗɗo. C'est pas respectueux. Yimɓe, mi andina ma, j'ai essayé de te joindre. Mi wowla ɗum ɗo kañum kadi. Mi yeeto ma kon ɗum waɗi, mi faalno ma contactirde, mi landi ma numéro téléphone ma. Pour ta petite information. Wallahi, fewndo ka mi wonma contactude, mi anda jaka en 2024 hari a wowlino goɗɗum e hoore am. Wallahi mi anda few. Ko mi contactir ma, sa wattani la, mi landike ma numéro téléphone maɗa on. Ɗa andi kono mi landani ma numéro téléphone ma e on message ɗon. Ça devait te donner une idée. Na min falno yewtude e maɗa. Wallahi na min falno yewtude e maɗa. Na min fes. Mi noddi ma a ƴettaali. Mi landike ma c'est quoi ton numéro, ça devait te donner une idée, na min faala yewto, parce que Messenger no ɗo ka yewten. Ko woɓɓe billahi landi lan contact ma. Faalanooɓe yo yewtitu. Ko ɗum non ɓen wonno ko faalno yo yewtidir, pour ta petite information. Ko mawɓe kummaluɓe wonɓe terlen Ziguinchor, en tout cas ɗo ko e nder Casamance on ɓe woni. Iwdi maɓɓe ko Telimile ka wi'etee Manga Kulu. Lando moƴƴa non si a anndaa Fuuta, ko honɗum woni Manga Kulu. Hiɓe heɗito ma ka nder plateforme Hakkil ko yo gollitire. Hiɓe tanƴinii ɗe humpondira. Min humpondiray min e maɓɓe jooni, min weldiino. Ɓe inni hiɓe yi'an ma sadaka mo haanuɗaa ittugol. Mi landii ɓe, ɓe hoyɗu. Ɓe inni oye. Min ni, parce que si ko koyɗol nun, mi wonaa partisan innugol yeeto goɗɗo ittu sadaka fii ɓayde woni. Ɓe inni ɓe hoyɗaa. Min ni ko honno woniri? Ɓe inni, toola, min ni ma tun wallan min humpondira min e makko. Mi wi awa. Min ni min on, mi jogaaki numéro makko. On alaa Facebook. Jooni ko mi waɗata, mi landoto numéro makko on, mi jonna on, noddon mo yewtidon. Après, ɓay tawi woni a jaabaaki, mi yiltitano e maɓɓe, ɓe yeeti lan, ɓe inni si en humpondiri, mi wowla ɗo fow nana. Ɓe inni ɓe yii tanaa fokkituɗo e maaɗa. Ko yeetagol ma nun ko honno warrata on tanaa fii yo yilto ka cellal ma e ka golle ma. Ɓe inni ɓe mari non sadaka mo ɓe yettono ma. Ko ɗum ɗo mi contactirno ma, mi landi ma numéro ma. Ça, il y a quelques semaines, kibi ɗum waɗi. Fewno on tuma non min mi anndaa jaka a waɗino e vidéo ji e hoore am. Je ne sais pas. Fii ya anndu min ko honto mi wonan ma. Pendant que an hiɗa waɗde lan ko boni, min je cherche à te faire ko tawata haray moƴƴante. Ɓen ɓe yi'oyi non jooni ɓe heɗitike vidéo ji maaɗa ɗin ɗi wowluɗaa ɗin e hoore am. Ɓe inni accitu ɗon hannde kadi toola. A yeeto mo fus. Mais mi yeeto ma ɗo annda on appel manqué mo yiiɗaa il y a quelques jours ka téléphone ma. Yi'uɗaa miɗo windi ɗon, envoie-moi ton numéro de téléphone. Ko ɓen mi wonno jonnude numéro ma, na min few. Moi, je n'ai rien ko tawata haray, à part ka mi yi'uno nden ñande mi andi intention maaɗa on. J'ai pris mes distances avec toi. Ɗum ɗon, je te dis clairement, fow kañum kadi nana ɗo anda. O plateforme ko waɗɗen ɗo kon fop ñande goo en waɗi ɗi plateforme kaño ton ton. A nani miɗo wowla ton fii mi har mi alaa e nder on live. Ko enregistré wonno ɗon, na min ton. Seede mum ɓay a wi ko on to woni kam on mi jaabanooki, har mi alaano ka nder live ton. Ko enregistrement waɗa, question ji ɗin mi landa, mi jaabi ɗi. Ɗum ɗo kadi mi andina ma ɗum ɗon moƴƴa. C'est-à-dire, j'ai un sixième sens qui m'a fait savoir que an, c'est quelqu'un mo tawata haray, je dois me méfier de toi. A landike adresse an Canada. A wi de toutes les façons, a doit arde Canada. Ɗum a wowlino ɗum ɗon, tu le sais très bien. Jooni non ka lannitorɗa yewtere ne wiɗa a aray hiire. Min mi ɗaɓɓa hirde maɗa. Hirde maɗa, mi ɗaɓɓa few. Woni ko hirde téléphone, woni ko hirde e aro hiire. Mi ɗaɓɓa few. Ko sifa maɗa en fow non kadi waɗi si tawi yimɓe ɓen na yo andu honto mi woni sakko. Et pour ton information, na Canada mi woni. Ko États-Unis ka wonɗa ɗo, ko ɗo min kadi mi woni. Ko état hombo, ko ville hombo, ɗum ɗon tu le sauras jamais. D'accord? Awa. Jooni non yaafo ɗon ɗo pendant qu'il est 1h36 minutes, miɗo mari ɗo un dernier audio. Yaafo ɗon lan mi juutini live o. Mi waɗi sama kala wiɗo. Mais c'est pour un objectif bien déterminé mi waɗiri ɗum ɗo. Mi faala yon heɗito ɗo Frey ɗo. Yewtereeji ɗo wowluɗin parce que mo waɗi ɗo accusation, mo waɗi révélation. Mi sikkaano Frey Ilo, après tout ce qu'on s'est dit, après tout ce qu'on a fait, Frey Ilo arayno waɗa ko wowli ɗon kon. Mi profita ɗo non, mi weltano moƴƴa Benito, mi yi live mo waɗi on. Et c'est ça le paradoxe, hein. Ko wonanooɓe piirideede ɓen hankin, hannde woni e dartanaade lan. Ko wonaaɓe e piirideede ɓen dartode hannde, ko ɓe woni lan e dartaade. Ko ɗum onon faamuɗon e ngol cippiro ɗo? Ko honɗum yi'uɗon e ɗum ɗo? Mi yeetike on ñande goo min ni ko muusi naa tuma laɓi ki waɗaa ka daande ma. Ko tuma tawi waɗɗo kin laɓi on ko haanunooɗo dartanaade ma. Nden ñande o waawaano faamde ɗum ɗoo le hari waɗaali. Kono miɗo anndi, je sais. Janngo so on nanii on humpitike. Cippiro ngo FRAPP on waɗa, o sont des forces vives. Mission mo toola min personne an on ko waɗi kon. On hibbay woɓɓe goo. Kono trêve de bavardage, jentitee ɗoo Frère Ilo ko wowli kon e hoore an ko tawata. O wowlu kañun kadi dans un live. Ado o addude ɓe yette sooɓe ɗaa ɓe wowla e hoore an ko ɓe wowli kon fow ko tawata kon. Il endosse la responsabilité kala ko wowlaa ɗon kon, ko ko o waawataano kanko, ko ko faalteela wowlande, kono ko tawata kanko o suusataa wowlude. Goɗɗo goo wowloy e plateforme, o yehi o ɓoogoy ɗun ɗon ton, o monti ɗun ɗo haa gasi. Il a pris tout son temps, o addi, o waɗi sur les réseaux sociaux. Et c'est ce qui est grave. Frère Ilo non ko marɗo esiraaɓe ɗiɗo. Jiwo makko goo ko Pita Jomba, jiwo makko goo ko Dalaba Jomba. Oo ɗoo non o yeggita ɓee ɓiɓɓe makko ɗoo, ɓe yi'ay baaba maɓɓe ko woni e waɗde kon. Ɓe annda baaba maɓɓe sur sa page a partagé quelque chose ko tawata neɗɗo haanaa heɗitaade ɗun ɗon nana nden haalaaji. Ɗin hoyreeji ɗon fow. Ko ko min ni kon selle anndi, y a les rappeurs, y a les rats qui ont peur. Le rappeur, c'est celui qui prend le micro, il parle. Le rat qui a peur, c'est celui qui répète ou qui fait répéter ce que quelqu'un a dit. C'est ça le rat qui a peur. Ɗoo non mi anndaa Frère Ilo konto e muɗum o tawa. Y a les blogueurs, y a les blagueurs. Frère Ilo ɗoo mi anndaa konto e mum o tawa. Y a les influenceurs, y a les influenceux. Ɗoo mi anndaa kañum kadi konto e mum Frère Ilo tawa. Toujours est-il que mi yaafike ma few ko to Ilo ko wowluɗaa kon fow e hoore am. Mi seytinanaa ma few. Parce que mine de rien, a arii e on terrain mo a haanaano argol. On révélation mo wowluɗaa ɗon, wi'uɗaa ko mi waddi kon e Alhaji Sellu. Projet mo Alhaji Sellu wadda on e mum mo ɓe sali on. Jonnuɗaa version maaɗa on. Mi jonnay non public on la vraie version janngo si Alla jaɓi. Preuve à l'appui. Yimɓe ɓen non hannde kadi compara ɗon ko wowluɗon kon e hoore am min. No wowlirɗon non. E min non mi wowla, mi jonna kadi preuve ji ɗin, min na yahe consulte on huunde kaari, heɗite kañum kadi ɗun ɗoo, yi'on ɗun ɗoo fow. Janngo nduluru ndu mi waɗata ɗun. Préparé dey. Yo Alhaji Sellu prépare moƴƴa. Ko mi woni e wowlude kon janngo. Na janngo réunion de force vive no woodi. On wi'i, j'ai été acheté. Padre jonni lan mbuuɗi. On wi'i onon, on waawataa ko sente, onon jentite yewtere, na mi ɗuman no jentite. Kippude fii mooɗon, hinaa fii Cellou Dalein Diallo. C'est-à-dire, hinaa e politique wona la Guinée. La Guinée ko transition keso fokkiti. On transition keso, c'est-à-dire, force vive on, si tawii ɓe wonaali plus fort, ɓe waawataa géroyde. C'est-à-dire, UFDG no hatonjini e force vive on fow. Force vive on no hatonjini e UFDG ana ton kadi. Malheureusement, on tigi artayno ɗoo kadi jaka wola fii Tola Ba. Mais hannde, mi faala yo nde yewtere ɗoo wonu une dernière fois. Sinaa ɗun haray mi faami kanko, c'est-à-dire combat makko on haray iwti ko woni noble ɗon, haray ce n'est plus noble. Parce que aujourd'hui, nous avons besoin de toute l'opposition, kala dartiiɗo CNRD hiɗen hatonjini e makko. Donc min mi araali ɗoo fii ɗaɓɓugol buzz, je m'en fous. An Tola Ba hiɗa anndi min hiɗa ɗaɓɓo buzz. Min ko mi ari ko anndingol jamaa ɓe wonɗaa bonnude hakkille mun ɗen, wondema an Tola hinaa Alla. Voilà. Haray non, yewtere nden ko obligatoirement ko maa mi yewta. Ɗum non hinaa an tun. Kala blogueur je yaltuɗo ɗoo, inni aybinay président Cellou Dalein Diallo, min mi waɗay réplique. Wonɗo wo wonɗo. Ko mi inni, c'est-à-dire, kanko, Tola Ba, ko yo accu o waɗa focus e adversaire on. Si tawii hawri, himo anndi wondema Cellou Dalein laamoto walla laamotaako, ça c'est son problème. Yo maran ɗum ɗon hoore makko. Menen meɗen anndi hinaa o Alla, ko Alla hoddirta. Si tawno ko Alla ɗum, haray no fewndo CNRD alaa ko palais Sékou Touré, Mohamed V. A darike a inni wondema Cellou Dalein Diallo, c'est-à-dire a waɗi mo, c'est-à-dire a réduisi mo au néant, c'est-à-dire ko zéro. Voilà stratégie hay fuy. Bien. Maintenant, min e woɓɓe goo wiiɓe, région ji ɗi nayi, la Guinée alaa ɓuri Cellou Dalein fewndo ɗoo. Jooni kanko non, o yeetaaki ma wondema ko rebelle jo. Waɗee cœur ji ɗin, parce que mi waawataa waɗde cœur ji ɗin. Waɗee cœur ji ɗin. O yeetaaki ma ko rebelle jo. O yeetaaki ma ko terroriste. Kanko ko innuma ko démocrate. Kanko ko innuma ko instaurugol. On nanii ka? Si la Guinée, ko ɗum woni combat. Mi faala moƴƴa yo on faamu. Mi yeetike en ko laawi tati addata laamu. Ko metti jamaa on fof ko ko mi wi'i kon entre Alhaji Cellou e laamu ngun no yo funnaange e hirnaange. Ko mi wowli. Et je maintiens. Jooni non wonɓe ɓen contre, kon ko mi wowli ɗon, eux-mêmes, ils vont venir nous donner leur version. Mi wi'i ko laawi tati addata goɗɗo e laamu. Ɗii ɗoo laawi tati hiɗi sennditi calɗi ɗiɗi. Ko salndu tawgol ngol ti passe démocratiquement par les urnes hewta ka laamu. E ngol laawol ngol tawata ko doole ƴettata par la force ara ka laamu. Arano on hino mari façonji ɗiɗi, ɗimmo on kadi no mari façonji ɗiɗi. Fuɗɗoreɗen ɗimmo on ka doole. Ko yaa ƴettu pinka no Mamadi ƴettirnoo non pinka. Ara en boomaten, ara waɗa ko waɗata kon, jooɗoɗaa ka jullere. Ɗoo ko sooyiijo on waawata waɗde ɗum ɗoo. Aa'a, ko yaa warru no Alassane Ouattara waɗiri non, no Kagame waɗiri non, adda naada cula saare nden haa nde heewa, leydi ndin piire duuɓi haa hetta. Ko ɗii ɗoo woni laawi ɗiɗi dooleeji ɗin. Laawol aranol ngol ka tawata c'est par les urnes, ngol ɗoo kan no mari ɗati ɗiɗi. Ngol laawol ngol tawata nde ɗa naɓa yimɓe ɓe yo ɓe yahu ɓe voota koye taw kañum kadi lobbyji maaɗa ɗi rewiino e laawi luttuɗi ɗin, waɗaniima ko innetee kon lobbying. Si ɗii ɗoo ɗiɗi a alaa ɗi, wata habbo e ɗaari e laamu. Afrik non fewndo ka fewndiɗen ɗoo en yi'i Succès Masra ko condamné à 20 ans de prison. En yi'i ka oya honno, o mo Cameroun on, ko honno ɓe innata ko honno ko Maurice Kamto, ka ɓe élimine mo ka élection ji. En yi'i Côte d'Ivoire ɗoo, ka ɓe sali Thiam présento, ka ɓe sali Blé Goudé présento, ɓe kali kanko Gbagbo, ɓee ɗoo fof en yi'i ko doole ɗen woni ɓe sakkorde. Donc en anndi hannde kadi Afrik ko doole ɗen. Monde on fof d'ailleurs hannde ɗoo ko doole heɓi doole. Si a wonaa mo doole a teddintaake hay ka nder ɓeynguureeji meɗen. Jooni non jentitee ɗoo Frère Ilo ko woni e yewtude kon. Frère Sadio anndiniino en ka senngo justice innugol ngol. Ko ɗum waɗi? Tuma men wi'i ɗoo o men inni wota CNRD sonju en Afrik ara kadi sonja en Europe. Yimɓe alaa faamude pourquoi miɗo wowlude ɗum. Parce que no woodi laawi ɗi waawete rewde sonjen CNRD sur le plan international, hara ɓe suusataa yaltude Afrik, hara ɓe suusataa arde Europe. Kono ɗii laawi ɗoo woɓɓe hino salii. Pourquoi non ɓe salori? Janngo non mi feññitana en ɗum ɗoo fof, yi'on non anndon qui est sincère et qui n'est pas sincère. Na on addi lan e terrain on. On ninsay ko waɗan ɗon ɗum ɗoo. Je vous préviens. Janngo si Allah jaɓi en seekay conci ngii ɗoo. Mi yeetike goɗɗo wi'uɗo ɗoo wondema, "A, ɓe fuɗɗike ma yennude, neeɓataa ɓe yaana mawɓe maa ɓe woodi a wi'uɓe, a fattu." Min ni ko fatta mi woni a wi'eede taw, vidéo ji a yaltaali taw sikku ka. Ko ɗum mi yeeti o, min ni sikku taw ko hoyreeji wona waɗeede hoore am. Si a ari e o terrain ɗoo, a habboto haala no wowla hoore ma. A habboto piiji no monta hoore ma ɗii ɗoo fof, c'est-à-dire, si a woni on politique. E yii ɗoo vidéo goɗɗo ka yaltina, a inna ko kanko ka. E yii on vidéo ɗoo en fof, e yalti, min mi tawaama ɗoo e arɓe holli wondema ko fenaande. Ɓee ɗoo le ko mokobaaɓe, ɗum ɗoo yaltinaama hoore maɓɓe. Ko min kam wona wowleede ɗoo hoore muɗum maapinta o ma maapinta mi min. Ça me regarde au calendrier, c'est-à-dire, ça me lance au pôle Nord, ka tawata han jooni ko haalaaji taw wona wowleede fiya. Habbe sextape ji anndi ma fuɗɗo e yaltoyde ɗoo. E vidéo ji anndi nudité, konto ma yon yawe ton anndon jaka ari tola jaka fuu so waɗaaka taw. Han jooni puisque ko haala wona. Fuu so yiyaali taw. Vidéo ji am piiji ko mo wonno e waɗude. Ɓen rewɓe ɗon fof si ɓe faamotiri e maɓɓe hannde kadi ɗin yaltinoyaama ɗoo. Konto ma non anndoyton les choses sérieuses ont commencé. Jusqu'ici, ɓe killinay la woni. Jusqu'ici, ɓe ñilkinay la woni. Je m'attends à tout ça, miɗo habbii ɗin ɗon fof. Ko fii haala on ɗon onon maapaade ɗoo. Awa jentitee non ka ɓe woni arde on terrain ɗon. Mi holla ɓe ɗon ko terrain mo mi ɓuri ɓe maîtrisugol. Onon tigi nanon ko ɓe wowli kon, faamon non. Makko. Kanko ko inni, il ne va pas gouverner par les armes. Kanko ko inni, c'est-à-dire, ko Lagine, ko rewrugol voie légale, o laamora Lagine, kanko ɗum o inni. Ah, on nani ka? Parce que menen kono wayi non. On nani ka? Onon tawɓe ɓen hiɗon jooɗii ɗon habbi, janngo non mi aray non mi puufana on ɗum ɗoo ça date depuis 2020. Opposition mo woni e wowlude ɗoo. Yi'on non anndon ko hombo wari. Yi'on non anndon ko hombo waɗi yawa ɗen. Yi'on ɗon non anndon ko hombo sakki en. Je vous ai dit, désormais, je ne parlerai pas, je vous montrerai onon tigi yi'on. Allah waɗi du'a on hino jaabaade, kamɓe tigi ɓe yaltude ɓe révélana hoore maɓɓe. Stratégie e position maɓɓe jogii on. Ɗoo non, o yewtay ɗoo kañum kadi, hay fii ko ɓe inni ɗoo yo yew recense ɗon kon. Frère Ilo on ninsay kon ɗum memminiran ɗon lan fewndo ɗoo. Jentite. Ko ɗum men faalira. Maintenant, si tawii hawri Mene. Ko an non Tola, an kadi a duwano tawtude e ɓen waɗaynooɓe on guerre ɗon fii yo Lagine heɓu jam e kisiyee. An Tola. Pour l'instauration de la démocratie, hiɗa duwano taweede. Enen ɗon hiɗen duwano wonde sur la même longueur d'onde. Ko enen duwano faamondirde, enen e heddiiɓe fof, jonnindiren juuɗe. Waɗen sifa ko ɓe waɗani Alassane Ouattara kon. Yimɓe makko ɓen tigi tigi faamondiri. Ɓe inni ko ɓe waɗay guerre on haa Alassane Ouattara jooɗo. Hanki ko contre régime wonnooɗo ɗon on, Alpha Condé. Ko on, hanki ko wi'ɗen ko troisième mandat waɗata. Donc hannde non ko honɗum? Ko faalaɗen, ko wi'uɗen wondema oo ɗoo ɗen ɓay o ari, kanko o janfi en en fof. Seede o janfi en, an tigi Tola, tu étais pour Mamadi Doumbouya. Absolument. Min kadi j'étais pour. En fof seede ko a neɗɗo, hay ɗa woni pour. Parce que si tawno ɗum arata, annduno ko arata, a wonantaano Mamadi Doumbouya gila o début. A yettotono jama on fof annata waaka. Mais kono ɓay ko a neɗɗo, ko a banu Adama, c'est compréhensif. Mamadi Doumbouya ari janfike en en fof. Alaa weesuɗo janfeede. Alaa mo waawetaake janfeede. Mais là maintenant, moi, ce que je ne peux pas comprendre, c'est que ko accusation ji ɗi wonɗa accuse de Cellou Dalein ɗin, alors que lui, il n'a pas trahi le combat. Kanko himo jokki ko anndiraa kon. Ba Mamadou ko anndirnoo mo kon, ko ɗum o jokki haa jooni. Kanko himo jokki combat makko on. Haa hannde Lagine meeɗaa heɓude sifa o parti ɗo. Fewndo ko jonna parti on, e fewndo ɗo ko parti on fewndi ɗo, ça n'a rien à voir. Parti on est bien installé, niveau national, international. Ɗum ɗon ko parti politique. Donc, si tawii non jooni hiɗen faala parti rébellion, nane de. Kadi ko enen waɗata. Ɗum ɗon ko enen waɗata ɗum. Et maintenant, toi, tu dois faire partie. Déjà, on a créé un mouvement qui s'appelle FRAPP. O nani? Donc, maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? C'est que c'est de s'associer. Voilà, il faut wallindiren, jonnindiren juuɗe. Eɗen anndi na e politique wona. Tertoɗen les gens qui n'ont pas trahi le combat. Sifa Cellou Dalein. Ko ɗum ɗo non woni contradiction on. En fait, c'est ce que je ne trouve pas logique wonɗo e wowlude ko. Ko ɗum ɗo yaltoto wi'on en public, yen associé. Ko ɗum ɗo yaltoto wowlon en public, si doole ɗaɓɓete ko enen droit ɗaɓɓude. Janngo non mi hollay on ɗen doole ɗaɓɓaaɗe. He. O memmini ɗo ko on haanaano. Janngo en seekay ngi conci ɗo si Allah jaɓi. Woɓɓe accay wowlude hannde kadi fii ka réseaux sociaux ji ɗo maa fii politique. Ko hay ko feƴƴunoo kon ka suudu Alpha Condé en 2010, janngo si Allah jaɓi mi aray mi wowla ɗum ɗo. Wota gooto non ar ɗo nanga felugol lan fes, wota gooto ɗo kadi argol conseil an mi. E mo woni e yiide commentaire ji mun no ƴawa ɗo nangugol wi'ugol qu'il fallait pas mettre ça sur la place publique. Ko honto wonno ɗon fewndo ɓe wonno e wolde ɗiɗo fof e hoore an? Ɗo sikka wowlete ɗum ɗo fof e hoore an avec tout l'effort. Nde ñande mi yeetike on. Imaginez, miijee e ɓernde. Miijee maandi non. Yo goɗɗo taw leydi maaɗa ndin. Sa ara e naata e mayri ko ya suuɗo. Miijitee ngol cippiro ɗo. Miijitee ɗa reeni yimɓe no joƴƴinde njaggu ngu tawata ngu ƴettay 40 ans. Immoɗaa dartanoɗaa ɗum ɗo, woɓɓe non kañum hara no ƴetti ɗum à la légère. Hollaaɓe laawol duwaangol reweede ngol ɗo ya accompagné ko ya sakke ko ya darte. On idée mo wonɗaa proposé ɗo ene na idée. Pendant 20 ans, vous n'avez pas eu de solution. 20 ans. Si min ni 20 ans, fop ino yiide ɗo 2007 gibi Alaji Sellu fuɗɗi arde politique e men na 17 ans, ka ko 18 ans gibi ɓe ari. Mais problème guinéen jon, gibi 2005, nous sommes dans la même rhétorique. 2005, yaltunooɓe ɓen fop wara événement e janvier 2006, 2007. Enen han jooni ɗen jooɗii ɗen way wa chair à canon. Ko enen yaltinte toujours hikkine yeeso, gere waɗe woɓɓe go ara cifo yaha. Ñande go mi ƴettanino ɗo misal ka bateau. Min ni ari e laana. Hiɗa faala lumbude gaɗa. Jeyɗo ka laana a annda. Kapitenjo ka laana a annda. Ƴawa e ka laana o acci haa hewta ka tumbere maayo. O innama ko tel yoɓete ko nokkel kaari fokkita. A alaa feere ko marɗa sina yoɓugol, sina ɗum o unama ka tumbo ndiyan ɗon. Mi wowlino ɗum ɗo fop nani nde yewtere an. Mi yeetino ko en ɗo min ni manngoore si nde ɓendi ka hoore leggal. Hiɗa mari liwndu, ɗa waawi ƴawde, ɗa waawi feraade. Kono an si a wi'ii ko tuma bilibiriiru ndun ari jooɗi e nde manngoore ɗo, ñaami nde, nde futti, ƴetta kon ko yani ɗo wi'a ñaamu, a heɓataa ko laaɓi. Mi wowlaniino en ngal misal ɗo e pulal. Min ni enen kadi wonen ɓe yahooɓe tetta. Ko liwndu waɗeten, ko hayre waɗeten, ko yen ƴaw, wonen enen kadi hara en habbaaki haa nde manngoore nde futta ka leydi si ƴetten nde. Mi wowlaali ɗum ɗo. Ko ɓe no woni e yaltude ɗo nanga wi'ugol wondema si solution on waɗete, ko enen fof wata janngo non jama on fof annday ko waɗuɗon frappe on kon d'abord taw au sein des forces vives, ko tawata ɗum ɗon c'est récent là. Si aro en non ko waɗɗon toola kon fof kañum kadi gibi 2020. Ɓee naadaaɓe ka nder kaso ɗoo, ko honno ɓe naatiri kaso, ko ɗon non yi'oton faamon pourquoi ɓee ɗoo fof ils se retournent aujourd'hui contre Alhaji Sellu. Na on ɗaɓɓitii lan on terrain, on addi, on wi'i maintenant on va mettre les choses sur la place. Je n'ai plus rien à perdre, hein. Puisque maintenant vous vous en prenez à moi, à mon intégrité, à mon honnêteté. Hannde kadi je deviens la mauvaise personne, ko onon woni moƴƴuɓe ɓen. Les gens sauront ce qui s'est passé. Hannde kadi non problème ji ɗin en fop en anndo sayɗi. Sa yi hannde ɗo eɗon jindude iwa d'un pays à un autre, c'est parce que anndaaki rôle mo wonɗon jouer o. À cette fois-ci, jamaa on annday hay Paul Kagame tigi mi wowla innde makko. Ko honɗum waɗi si Mamadi Dugula immi yehi tawoy mo? Ko honɗum waɗi rapprochement entre makko? Mi yeeto on non sakki ɗon yo taw ɗum ɗon kañum kadi ara laatoto no taw ko enen heɓayno relation. Janngo en seekay ɗo papo on si Allah jaɓi. Jentite. Na on memminii lan, on ari on terrain ɗon, vous allez regretter pourquoi vous l'avez fait. Sifa Aliou Ba ni. Ina mantude. Est-ce que ko mantirɗa Aliou Ba kon ko fii honɗum? Ko parce que il n'a pas déçu. Ko parce que imo jogii combat. On anndi on nanii audio ji ɗo ka ɓe woni e wiide Toola no mari parti mum on. Yaw déclara parti mooɗon. Ka ɓe yawnoo ɓe anndi tawi hannde kadi ɓe waawataa wiide FRAPP on ko parti politique parce que c'est une organisation. Hannde ɗo ko ɓe woni e wiide wo Toola ino ponngude ɓe, ino jaasinde ɓe, parce que Toola ko Aliou Ba woni e votande. Parce que Toola Ba ko o kaguleejo, ko modèle o jeyaa. Et alors, si tawno hara wonii ko goonga, qu'est-ce que cela vous dérange? Pourquoi à chaque fois vous êtes en train, a yii oya wowlina nen fii Aliou Ba? O ɗo kañum kadi comme par hasard o ari kan kadi mo wowlude fii Aliou Ba. Janngo non mi heɗintinay on on audio. Yanunooɗo ka nder plateforme UFDG, fewndo yimɓe ɓen innuno e jumaare nden. Immonoɗen, daranoɗen kanko Aliou Ba, hara o sokaaka. Yaltunooɓe ɓen wi'i, e nder weekend on Aliou Ba libéré, ta wota gooto yaltu. Mi heɗintinay on on audio nanon mo ɗon. Lutta hannde kadi on anndu ko hombo wowli ɗum, ko e nder plateforme UFDG ɗum wowlano. Yi'on ɗon non anndon ko honno ɓe salori mouvement waɗa e hoore. Na on ɗaɓɓitii lan. On yii hannde kadi ko mi wonɗo yanande. Jamaa on annday net. Kombinji ɗi waɗɗon ɗin fow. O yi'ay anndon ko hombo condamnation Aliou Ba on, ça profite à qui? Janngo, on waɗataano ko ko wannoɗon ɗo. Mi takkanike on haa mi ronki, mi inni, mi décidi, puisque hari, il y avait des chances qu'il y ait un rapprochement. Il y avait des chances yo on faamu, aron wallitoɗon hewre ngo cippiro, hara tongaaki. Mais puisque non jooni ko min wona ɗo attaqueede on. O wi mi hendike mbuuɗi ka. O wi miɗo gollande padre. Vous avez déformé, on wi Alhaji Sellu ko sali jaɓude kon ko projet mo tawata. Demain les gens sauront ce qu'il y a. Jentite moƴƴa, mi hawja. Ko ɗo mi habbino yon aro hewtere ɗo. Hannde kan non na onon ari waɗi sur la place publique. Vous m'avez donné la légitimité. Ko légitime défense jooni. Ko onon mi neeɓi ɓarindaade. Hay miɗo décidi mi waɗata. Jooni non, puisque on adii e terrain on, on wowli, jamaa on jentitoto ko wowluɗon kon, mi jonnoya non version on, ɓe compara ɗon non kamɓe tigi ɓe ndaara kombo e mi wowli goonga. Si ko onon e si ko min. Le monde saura désormais iwi ɗo naɓi yeeso. Vous n'allez plus jamais berner les gens. Tromperie wi ngi waɗɗon ngi. On officine mo moƴƴinɗon ɗon, ngin secte wi ngi jogiɗon, ka tawata onon ko ko wi'ɗon kon tun, ko ɗun ɗon tun waɗata. Sakkiɗon, saliɗon ideeji FRAPP ɗin, parce que hiɗon tanƴini si FRAPP ƴawi organisation ji mooɗon ɗin, y compris FNDC haray ɗi ɗaanike. Janngo jamaa on faamay non net. Tricherie mo waɗɗon en hoore population on. Ko saliɗon kon, ma on no transition on lanna. Ok. Mi walla o ɗo kañum kadi. Haa o yaha. Mi wolni non ka fuɗɗoode live. Si a anndi ɗa mari sensibilité, yalto e nder o live fes. A falaaka bloquede. Mi bloquete. Parce que ko honto wonno ɗon fewndo ɓe wonno wolde ɗi, ɓe wonno wolde ɗin. Kamɓe ɓe mari doole, kono jaka ko doole ɗe ɓe yanira e hoore Toola. Fewndo ka tawata CNRD no ɗeɗɗi yimɓe ɓen ɗo, jamaa on no mayde haa hatti. Ko Toola marɗon pinkaaji e kure ko yawon fellon. On alaa doole, on alaa karaaje fii no yahin dartoroɗen ɗi dakkali ɗi dawaaɗi ɗo raɗoɗen ɗi. Ko marɗon do e hoore ko kombino. Janngo. Yo Allah accu en e hoore jam. Jentite. Trêve de bavardage. Waɗde combat on ɗum noble. Buy innay wondema Aliou Ba e Cellou Dalein, rapprochement woni hakkunde maɓɓe. Non, mo ɓe no jogii parti mum. O yii. Ɓe na ko UFDG. O yii. O yii toujours ka. C'est-à-dire, Ko ɗum woni hakkunde maɓɓe, Aliou Ba e président Cellou Dalein Diallo, c'est que ils ont le même combat. Combat mo ɓe woni e waɗde on, c'est-à-dire laawol ngol, Cellou Dalein no jokki laawol mum ngol, mais kono pourquoi hi tawi hawri yimɓe ɓen no nandi? C'est parce que kamɓe ɗiɗo, ils ont les mêmes visions. C'est-à-dire, c'est instaurer la démocratie en Guinée. Instaurer la démocratie en Guinée. Ko ngol laawol ɗon ɓe woni. Aliou Ba, ko e ngol laawol woni. Cellou Dalein, ko e ngol laawol woni. Ko ɗum waɗi, les chemins se croisent. Maintenant, an, si, voilà, waɗee cœurji ɗi moƴƴa, parce que hiɓe empêche de live, waɗee cœurji ɗi moƴƴa. Hein? Donc, si tawi hawri kamɓe, hiɓe ɗumannaade, comment dirais-je, hiɓe etaade etiteeji ɗin fof pour instaurer la démocratie. Jooni non, enen normalement ko ɗum ɗo waɗde. Ko faamondirgol, enen kadi ettoɗen. Ko honno waaweten embauchirde des hommes d'État visionnaires, comme Cellou Dalein Diallo, par exemple. Comme Aliou Ba. C'est des visionnaires. Ko yimɓe ɓe anndanɗaa ɗum, ça, c'est des hommes d'État. Hannde, min mi inni les quatre régions naturelles. Un homme d'État jogiiɗo expérience mo Cellou Dalein jogii on, mo janfaaki la Guinée. Il n'a pas trahi son combat. En yii an tigi a sifike wonɓe mo e janfaade ɓe. Et puis tu te demandes pourquoi kanko o accani ɓe ɗa. Parce que ko banu Adama. Jentite nani. Parce que ko neɗɗo moƴƴuɗo. Nanee ɗo révélation mo waɗata on e hoore Alhaji Sellu e Sellu Balde. Na ɗo tun, mais comme je vous ai dit, ko billahi on nin say ko ko waɗɗon ɗo. O wi'i ɗon mari ko wowlon, hiɗon waawi arde dénigron toujours officine moɗon de mensonge ɓe jogiɗon ɓen. Ko ni waɗirɗon e hoore Bawuri. C'est-à-dire onon kala mo seeduɗon, ma kala mo tanƴiniɗon wonaali ka logique mon, na yon accitu on tigi o yaha. Ko yo ndaaru nden fenaande ɓurnde e ñiddude, ɓurnde e wonde absurde, ƴetton nde fawon e hoore on tigi. Aw ɗo non, ko argument contre argument, preuve contre preuve. Miɗo anndi ɗi wowluɗon ɗin fof, an tigi non a wolay ɗi ɗo répéta. O wi'i miɗo hendi mbuuɗi juuɗe padre. N'est-ce pas? O wi'i miɗo yoɓa pour que, c'est-à-dire on yalta e wowlon ka public, oui, on, vous voulez l'union, vous voulez l'entente, vous voulez la cohésion, vous voulez l'entraide, yen wallindir. Ça, c'est ce que vous dites en public. Wi on wota piiji ɗin waɗe en public, yo ɗi waɗe en privé ye yewtu. A hannde ɗo non, ko konko tawata no waɗeede nun en privé, sali ɗon, ko ɗum ɗon non si Allah jaɓi mi yaltirta fii non yo yi'e, yimɓe ɓe yi'a incohérence moɗon on, hypocrisie moɗon on, manque de, c'est-à-dire logique alaa e ko wonɗon waɗde kon. Jooni non, les gens feront leur propre jugement, ɓe nanay ko wowluɗon kon. C'est pour cela, a waawataa wiide, tu ne vas pas tolérer les gens. Tu ne vas pas tolérer les gens. Pourquoi? Pourquoi pas tolérer les gens? Si Sellu Balde ko kaso, tawti Usu Falima, ɓe faalaama janfaade Sellu. Yehi haa kanko ɓe yalti, oɗa yalti, arti ko parti, oɗa yaari to. Pourquoi ne pas l'ouvrir une fenêtre? Awa. Pourquoi ne pas l'ouvrir une fenêtre? On nani ka? Ko ɓe prêt jonnugol Sellu Balde lui ouvrir une fenêtre. Jentite dey, na mi woni e wowlude, c'est lui qui est en train de dire. O non o yaltuno fewndo mi wowli ko feƴƴi kon ka prison, hakkunde Jiga e kanko Sellu Balde e Alaji Sellu. O yaltuno o waɗi audio, o inni kon ko mi wowli ɗon ko c'est faux. Ɓay men yewtoyi, o wi'i sifa kan haala si ka yalti ko wiyetee Alaji Sellu dooli oya yawgol tawoye mariage ɗum a honno surrugol baabe makko ngol. Il le sait très bien kanko frère Iɗo. Jooni non ɗo o wi'i Alaji Sellu n'avait pas le choix que pardonnugol mo kanko Sellu Balde o arta. O nani ɗum ɗon Alaji Sellu est prêt ma doit pardonner waɗuɗo mo hankin, kono jentite e yeeso ɗo, hakkunde Alaji Sellu e woɓɓe goo tawɓe, ɓe considéri wondema ɓen ɗon janfike Alaji Sellu, il n'est pas question yo ɓen ɗon kañum accite. C'est ça le manque de cohérence que mo jogi ɗon on. Vous avez deux poids, deux mesures pour les mêmes faits. Onon toujours hiɗon andi, onon toujours vous êtes prêt à pardonner. Votre porte est ouverte. Hay janfiiɗo on onon, il faut lui donner une deuxième chance, il faut toujours lui ouvrir la porte. Jentite, jama on nanay few, ɓe analyse ko wonɗo, ɗum ɗo na mi wowli, koko wonɗo wowlude kon, ko ɗum woni e yaltinde. Puis non kadi hawri, kanko Sellu Balde, o wowli ko o wowli kon fow, an tigi ay ni o tuuti, o ñanti. Si Sellu Balde waɗi ɗum ɗon, hinaa Sellu Dalen o janfi, ko en fof o janfi. Yimɓe mayɓe e nder. Ko en fof o janfi, kono menen si men janfaama, men suusta yaltude, men wowla, men ina men janfaama, e que trop c'est trop, janfa kan no haani haɗugol. Donc, hiɗon jaɓani wondema, si Alaji Sellu waɗaama, na Alaji Sellu to waɗa, et que, par conséquent, c'est mon droit, si mi janfa kan no waɗeede, yo mi mo contre makka. C'est ça votre incohérence. C'est ça le manque de logique. Ko wonɗo wowlude kon, vous parlez pour le simple plaisir de parler, mais il n'y a pas de logique, il n'y a pas de cohérence ko wonɗo waɗde. Il n'y a pas de sincérité en un mot. On yaltay woni wowlon fii yo yimɓe ɓen nanu, mais dans le fond, ka ley, ka suuɗii kon, vous êtes en train de faire le contraire. Ok. Aɓe ɗe, yetike on hannde ɗo. Si a anndi ɗa mari ɓernde, a ari ka nder live ɗo, attends-toi à être bloqué. Je ne suis pas là pour faire votre état d'humeur. Voilà. Ɗum ɗo ko CNRD rugo, parce que ko fii Dumbuya o ɗo woni e wolde. Nane? Ɗum ɗo combat ɗo, Cellou Baldé Diao fike ɓe. Le temps du CNRD, la Guinée n'est Ɗum ɗo, o wi'i o lanndike ko honno tawiri wota Alhaji Sellu acca mo kanko Sellu Balde. Réponse on, on fof piɗon jogii mo hannde ɗo yi'i ka yaltoy. Si Alhaji Sellu ñawnduno on tuma ka ɓeya yaltuno ka prison, ɓe yi'i ko honɓe nunɗani ɓe ka wonno ka nder kaso, ɓe yi'i ko honɓe woni nunɗanaali ɓe. Mais ɗo yo Al Abdoulaye Ba jonne on tuma la position du fidèle naatuɗo kaso laabi ɗiɗi. Ɓe yehi ɓe fottoy, acce de, na hannde de révélation ji ɗi waɗata ko janngo. Jentite ɗo non, fewndo ka élection ji, fewndo ka recensement ɗo. Fewndo men jonni position men ni wota gooto yaw recense o. E hoore ko ɓe wi'i on kon fof yahi recense o ɗen, jentite ɗo ko woni e wowlde kon. Hiɓe annduno kamɓe si ɓe inni on no yahi recense o ɗo nane. Jamais arrivé à ce niveau-là. La Guinée n'a jamais été si dégradée comme elle est aujourd'hui. Avec le CNRD, la Guinée a été dégringolée. C'est-à-dire le peu de sécurité que nous avions, on n'en a plus. Liberté, on en a terminé. Justice, c'est aux poubelles qu'ils ont mis la justice. Ça n'existe plus. Mes chers compatriotes, sachez que Cellou est au courant de tout. On nani? Ils ont détruit, c'est-à-dire, ils ont détruit sa maison sans justice. On nani? Ils se sont acharnés contre lui avec des dossiers vides. Aujourd'hui, il est en exil. Ça fait plus de 3 ans maintenant. Vous vous demandez que Cellou prenne des précautions. Vous vous pensez que Cellou Dalein pense aller aux élections. On nani? Que Mamadi Doumbouya et le CNRD a organisé. On nani? Mais attendez, quand même, quand même. L'UFDG n'attend pas les élections du CNRD. On nani? Le recensement qu'ils ont fait, ça, c'est le recensement. Ok. C'est le problème. Oh. Ɗum ɗo ko kanko wonande ɓe nanata français ɓe mi wowlana en e pulal. Fré Ilo, après échec, ko ɓe mobilise no jama on ɓe inni yahe recense o ɗon. O ari o andini Alaji Sellu no anduno élection ji ɗin wawataake waɗeede laato laaɓa e hoore CNRD. Jooni non si ɗon andi ɗum ɗo, pourquoi vous avez fatigué les gens? Fii honɗum on geri woɓɓe yahaali golle fii yawgol recense o? Ɓe Angola ɓen, et je profite de l'occasion pour exprimer ma compassion, ma sympathie, ma solidarité. Guinéen ɓe hannde wona ɓe sonnaneede, bonnane piiji muɗum Angola. Quelque temps ado yo ɓee ɗo bonnaneede, yi'ugol maɓɓe annda, so yii Guinéen ɓe no wareede, no bonnaneede Angola, ko leydi Lagine woni ɓuttaali. Si ɓee ɗo yi'ii jonnaama laawol, innaama cette fois-ci, yahee recense ɗon, so recensoyke élection waɗete men hendoto laamu ngu. Les gens là, ɓe hoolii on. Woɓɓe yoɓinaama 50 dollars Angola fii yawgol recense o. Woɓɓe yoɓi iwi e fulawaawoy ka tawata ko min wona jaseede. Ɓe acciti maakitiiji maɓɓe, ɓe immi ɓe ari, ɓe waali ka yaasi ka ambassade. Ka ko consulat woni ton, je ne sais pas. Ɓe waɗi vidéoji, en fof ɓe yi'i ɗin vidéoji. Hanno yeeto ɗon ɓe wota ɓe yaw, wota ɓe tampin hoore maɓɓe, wota ɓe yoɓu ɗi mbuuɗi ɗo fow. Alors que hiɗon andi pasa wondema o élection o laaɓa. Janngo non mi yeetoto on deal waɗanoo ɗon haa tawi ko on consigne ɗon jon. Na on addi lan e terrain on? Ko billahi on ninsay ko on ɗum waɗanno ɗon ɗum ɗo. Parce que hannde kadi ko suuɗuno ɗon kon fop, ko wonɗon janfaade jama on kon fop, position mo jogi ɗon on, négociation mo wonɗon waɗde on, ko salani ɗon kon o transition lanna. Ko jooni non o yii on andi, vous avez été trompé sur toute la ligne, ko jooni non wonɗon yaltude wowlon ɗi ɗo fof. Pourquoi on wona sincère? Pourquoi? Hiɗon andi pasa élection ji laaɓuɗi waɗata e juuɗe CNRD. An tigi a wowlii ɗo ka nder audio maaɗa. A wi'i, Alaji Sellu no andi ko woni e feƴƴude kon. Si lui, il est aussi informé ko no wirɗa non, et que ko ɗum waɗi si ɓe yaadi e huissier, pourquoi avoir donné la consigne à ces pauvres Guinéens yo ɓe yaw ɓe recense o? Pourquoi? Hanno suto non ko mi wi'uno ko wota yahe recense. Pourquoi? Jooni non e hino ɗo, en yehi ɗo devant les faits, on wallii ɓe, on moƴƴinanii ɓe laawol ngol fof, vous leur avez balisé. Hannde ɗo ɓe waɗi décret fii yawgol législative ji, ɓe yawde référendum. E hoore ko anndan ɗon hoore mon, ko non saccani ɓe ɗum ɗo fof, comme toujours, ko non waƴƴanta ɓe fof waɗa. Jooɗoɗon non yanon e amen menen, wonɓe arde ɓen findina jama on. Jentite non ko woni e wiide kon ɗo wondema ko min woni e ɗanninde jama on. Jentite. A yiɗi audio ji mon frère Ilo, on ninsay ko on ɗum waɗanno ɗum ɗum ɗo. On non ari e terrain on ɗo. On va aller coup pour coup. Pourquoi l'UFDG a encouragé les recensements ? C'est parce que tout simplement, les Guinéens ont besoin des documents pour bouger, pour voyager. C'est faux. Il y a pas plus tard que 2 semaines, musiɗɗo a yehi Afrique. O hewti la Guinée. Mo tawata o recensanooki. O yehi, o waɗi passeport. Passeport makko on, o hendi mo en 3 jours. Haɗi mi wowla pays mo iwi on o yehi. Ko parce que ko wata ɓen yawnooɓe wallu mo ɗon anndu min e makko meɗen humpondirde. O yehi ɗon, o recensanooki few, ɓay o hewti ton ɓe landanooki mo ɗin information ji fap ɗi won ɗon e wowlde ɗo fim. Pourquoi vous mentez comme ça aux gens ? Pourquoi vous l'avez fait croire que wondema si ɓe yaali ɓe recensi hay nationalité maɓɓe guinéen on jattete ? Mi nani ɗo hay une femme juriste qui est en train de dire que wondema recensement o, c'est pour confirmer la nationalité de quelqu'un. Alors que hiɗon anndi les trois façons d'avoir la nationalité. C'est l'acquisition par la naissance, c'est-à-dire droit de sol on. Tawgol ngol kañum kadi ko e ndin leydi ɗon jeyagol, e acquisition mo tawata on a lanndi fii muɗum. Ko jattete ko on mo tawata on ko acquis, ko mo waɗɗa demande on hendiɗa ko on jattete. Nationalité par naissance on, mo tawata on ko a Guinéenjo gooto waawata ma jattude ɗum. Ɗum ɗo hinaa recensement jonnata ma ɗum ɗo, naa recensement jattanta ma ɗum ɗo. Hiɗon anndi ɗum ɗo haa gasi seli fowti, faaminan ɗon jamaa on si ɓe yaali ɓe recensi. Parce que hiɗon maridi e CNRD deal. Hiɗon anndi ko tanƴinoɗon kon so waɗii ɗum ɗon ɓe udditanay on dambugal ngal. Janngo, si Allah jaɓi, les gens sauront ce que vous avez fait. Janngo, ɓay tun ko ɗi argumentji, bidonji, fallacieux, fenaandeeji. Hannde kadi, vous n'allez plus jamais mentir ici aux gens, trompon ɓe, faaminon ɓe, vous êtes en, na on ari on terrain non. Mi yeetike on CNRD, ko tuma mi gaynidi e mooɗon ɗo, si Allah jaɓi, si yahanen non CNRD. Na o wi'i hannde kadi alaa mo jokkon sinaa min, o wi'i hannde kadi on alaa goɗɗo mo dénigroton. Wonɗo e jalbinande, udditana yimɓe ɓen, weeɓitana ɓe ɗi fop wowla. Suuɗaadi hara fus. Ko ɗo wonɗo e yaade wi'i on wota jamaa on jentito, parce que ko ɗo woni e trompude jamaa. Jamaa on non heɗitoto ɗo ndaara, ɓay tun na feetuɓe, na dammi, na bi'i woni e jentaade, ɓe nanay, ɓe compara ko mi woni e wowlude ko e kono wonɗo e wowlude ko. Ɗo sikka hannde kadi e wona e ɗo ni tun e tongindirgol ɗo. J'ai des parents en Guinée qui pleurent parce qu'ils se demandent ko honde tuma mi hottayta la Guinée. Puisque vous, vous êtes dans le confort, vous êtes en train de profiter des gens, hiɗon heɓude geɗe, hiɗon waɗa ɗo mama yaawi ƴawra jolda, vous n'êtes pas en train de travailler. Ça, c'est fini. Hannde kadi, iɓi ɗo naɓi yeeso. Les gens sauront qui est qui et qui est en train de faire quoi. Ɗon sikka kere onon goɗɗo jooɗoto ɗo hula on. Hey, j'ai pris mon temps pour me préparer pour vous. J'ai pris le temps suffisamment, on a mûri kala ko woni e waɗ. Mi yeetike on ko Toola wonɗo yiide no jooɗo yewta ɗo. On annda wonɓe ɓaawo Toola, wonɓe gollidude e Toola. On annda ideeji woni e ɗo. Jooni non yaltindi non wowlon kadi fenaande par rapport e o lannugol transition o. On wi'i wondema ko mi proposani Alaji Sellu kon waawata gasude, parce que pour vous, il y a une question de troisième mandat, il y a ça et ça et ça. Pendant ce temps non, Alaji Sellu no jooɗi e leydi mo tawata no fokkitani pour un quatrième mandat. C'est-à-dire, c'est ça le manque de cohérence et de logique. Haine mo jogiɗon on, c'est ce qui va être contre vous. Jentite. Travail. C'est pour cela l'UFDG a encouragé que les militants de l'UFDG se recensent. Le jour que Cellou est parti pour se recenser, il faut que vous sachiez que Cellou n'était pas parti là-bas parce qu'il ne savait pas. Ah. Cellou savait pertinemment On nani? qu'ils allaient le refuser. On nani? De se recenser. Mais il est Jooni non, pourquoi avoir fatigué les gens? Pourquoi? Fii honɗun o waɗi woɓɓe hay piyaama ka ambassade France? On waɗi. Ça va. Na hannde mon e déballude. Avec un huissier de justice. Vous comprenez? Il est parti avec un huissier de justice. Pourquoi? Pour s'acquérir des preuves. Des preuves légales. Pourquoi? Pourquoi des preuves? Pour qui? Pour quoi faire? Ene onon hiɗon sikka dénonciation gaynay CNRD. Ko hombo yawton jonnon ɗin preuve ji? Ko preuve ji jelu jogiɗon e hoore CNRD? Le CNRD s'en fiche de ces preuves. Ko hoore mo wonɗon ɗaynude. Parce que en même temps, vous dites vous ne croyez pas à la justice. En même temps, vous dites vous ne croyez pas au CNRD. Vous dites vous ne reconnaissez pas le CNRD. Mais en même temps, ko onon woni e wiide, vous êtes en train de réunir des preuves contre le CNRD. Vous voulez avoir suudu moɗum liɓaama flagramment ka tawi kamɓe tigi Cour suprême on inni ils sont pas compétents. Ɓe jonnitiiɓe goonga. Cour d'appel on inni qu'ils ne sont pas compétents pour gérer le dossier. Onon ko honɗun hannde kadi habbi ɗon juuɗe ɓe? Ko menen won ɗo waɗde ɗon sikkude ka. Wallahi weeɓitana jamaa on fof, jamaa on fof yi'ay incohérence mooɗon on, ambivalence mooɗon on. On sikka ko menen won ɗo waɗde ka. Ok. Tentite. Et vous, vous n'avez rien compris. Vous ne pouvez pas apprendre Cellou ce qui se passe en Guinée. Cellou est plus renseigné que vous. Ok. Sincèrement, il faut que vous arrêtiez de penser n'importe Donc, ça veut dire ko woni heɓude kon fof hannde UFDG ɗo, Alaji Cellou est au courant, c'est ça? O inni Alaji Cellou est plus renseigné que nous. Ko menen wona wowlaneede ɗum, min particulièrement. Mi wona yeeteede. Si en yehi logique o wondema Alaji Cellou est au courant de tout, fus ala feƴƴude ko tawata Alaji Cellou annda. Donc ça veut dire ko woni e heɓude ɗen ɗo kon fof Alaji Cellou est au courant de ça, c'est ça? Si en yehi logique mooɗon o. Ke wondema Alaji Cellou ko piègeugol tun CNRD woni, ko ɓe woni e waɗde ɗo kon fof, il est au courant. Il sait qu'il n'y a pas de transparence, il sait qu'ils vont l'empêcher d'aller se recenser, et il sait tout, comme vous le dites, il sait tout. Alors si lui, il sait tout, pourquoi à chaque fois il se fait berner? Pourquoi à chaque fois il se fait trahir? Pourquoi? Alaji Cellou no annduno Cellou Baldé ko woni e waɗde kon, d'après ce que tu dis. Alaji Cellou no annduno Jagalo ko woni e meɓɓinande kon, d'après ce que tu dis. Alaji Cellou no annduno o recensement ɗo, ça n'allait pas donner 168 000 wonɓe ɓen diaspora fof, alors que Sénégal tun peut avoir 2 millions de votants. Ou, enfin, 2 millions, c'est exagéré. Sénégal tun no waawi heɓude 1 million, parce que Sénégal, il y a 4 millions de Guinéens. Si tawi en yehi pourcentage o wondema ko 30% de la population wonata votant, si a ƴetti 30% de 4 millions, tu es aux alentours d'1 million. Ɗum ɗo Sénégal tun heɓay ɗum ɗo. Ɓe yeeto on ɗo vote diaspora on fop, corps électoral diaspora on fof, ko 160 et quelques mille, ka ko 140 et quelques mille. France e hoore ko mari Guinéen fop, France. Guinéen ko woni kon fop États-Unis, 50 et quelques États. Ɓe yeeto on, wonɓe votude ɓen ka diaspora ɓe, ɓe windi ɓen, ɓe wi ko ɓee ɗo ɓe woni e geɓude. Ɓe yeeto on ko 160 et quelques mille. Onon ɗon habbi goɗɗum e hoore ɗum ɗo. Ɗon sikka ko menen wonɗon waɗude, ɗon sikka ko menen wonɗon janfaade. E ngal, wallahi jamaa on yi'ay. Janfa ka waɗɗon kam, ɓe yi'a ɓe annda ko hombo sakki. Ɓe yi'a ɓe annda qui a fait quoi. Vous, vous pensez que Cellou compte sur les élections que le CNRD va organiser? Mais quand vous pensez cela, moi, ça me dit, je me dis, mais est-ce que les Guinéens, est-ce que les gens, est-ce que les Guinéens comprennent ce qui se passe? Donc, pour votre information, on s'en fout des élections du CNRD, on s'en fout des référendums du CNRD, la constitution de, comment, Mandeng qu'ils ont déguisée, on s'en fout de ça. Ok. Jooni non, nano oo ɗoo communicantjo wonɗo e ƴettude o wi'a, wo c'est la, o inna c'est le pouvoir Mandeng. Ene, est-ce que o hino anndi ko honɗum woni le Mandeng? Est-ce que o hino anndi ko honno Mandeng on tigi hannde sonjodori ɗo e CNRD? Est-ce que oo ɗoo wonɗo e wiide no communicant de un parti politique, taw ɗon il est parti national? Ɓee ɗoo yimɓe jeyaaɓe Mandeng ɓen, ɓe tawata Fulɓe no jeyaa e maɓɓe. Wasolonkeeɓe no jeyaa e maɓɓe. Maninkaaɓe no jeyaa e maɓɓe. Soosooɓe no jeyaa e maɓɓe. Fewtita wi'a Mandeng. Parce que lui, sait pas ce qu'on appelle Mandeng. Je le comprends, hein. Ko jibinande Sénégal, o anndaa ko ce qu'on appelle Mandeng. Alors, no wayi sa wi'i pouvoir Fouta. No anndirɗon non, on jaɓataa yo wi'e parti UFDG on parti Fouta. Ko non woniri kañum kadi feewaa yo nanngu wi'ugol pouvoir Mandeng. Sa waɗii ɗum, a raɗike kala ɓen ɓe tawata hannde kadi ko jeyaaɓe Mandeng, parce que hiɗa dénigrude ɓen ɗon. Ɗum ɗo, goɗɗo woodaaki nodduɗo o ɗo inni mo o communication mo wonɗa e waɗde ɗo. Fewtu wi'a que ce sont, si a wi'ay fii Mandeng, wi'u alors les extrémistes du Mandeng. Parce que Alpha ko mo Mandeng. Kono Alpha ɗo hannde ko victime maɓɓe kañum kadi. E kala ɓen ɓe annduɗon ɓen ɗon kañum kadi ko jeyaaɓe Mandeng. O ɗo non o immo o fewta o inna wondema ko constitution Mandeng. Lannaali en, jentite. On s'en fout de tout ça. Mes chers compatriotes, bientôt, les Guinéens seront libres. Parce qu'on va se libérer du CNRD. Soyez sûrs et certains. Soyez sûrs et certains. Ok. Comment? Comment? Arrêtez de venir dans mon privé me demander qu'est-ce que Cellou doit faire ça, Cellou doit. D'autres me demandent, mais pourquoi Cellou ne parle pas? Pourquoi Cellou va parler? Pourquoi Cellou va parler? Une très bonne question. Pourquoi? Parce qu'il y a des gens comme vous qui parlent. L'ANAD n'est pas d'accord Pourquoi il va parler? Avec le projet de la Constitution. Onon ɗo yewtude à sa place. Pourquoi lui va parler? Ko onon woni e yewtude à sa place alors que c'est lui qui devait parler. Ils sont pas d'accord. Mais qu'est-ce que vous voulez? Lanna. Pourquoi Cellou a pardonné? Pourquoi il ne va pas pardonner? Il a andi ko honno oya yewti ha o pardonné mo. Donc, mais attends, jooni hiɗa wiide wondema, t'as été le premier à wiigol wondema Cellou Dalein jooni iwi Sénégal, jooni yaari to, yaari Côte d'Ivoire. T'as été, ko an kadi woni e wiide wondema Cellou Dalein, il n'est pas en sécurité. Ko honno Cellou waawata heɓirde ɗon pouvoir? Jooni a andi Cellou facilitanii ɓe tâche on. Jooni si ko mandat d'arrêt ɓe waɗi, jaraay ɓe tampa. France, Côte d'Ivoire, Guinée, ɓe fof ɓe hawtiti, jooni ɓe fof ɓe woni contre ma, contre Cellou Dalein. Jooni non min mi faalama anndinde an Tola. Ayi non ko ɗen leyɗe ɗon tati non hawtondiri woni haray contre Cellou Dalein, leader ji amen on. Ko ɗum ɗon waɗi si min inni menen men yiɗaa perdude on ɗon. Ɗo yo ɓe yi'u ko mi woni ɓe sappinde kon, miɗo sappinde ɓe lewru ndun ko hondo an ɗum ɓe woni e yiide. Mi attiri attention maɓɓe on e hoore. Déjà o yi'i hannde ko feƴƴi kon Côte d'Ivoire ka. O yi'i Côte d'Ivoire no mari wi'eteeɓe Bete, ɓe mari wi'etee Bawle, ɓe mari wi'eteeɓe Jula, ɓe mari wi'eteeɓe ko Fasi ka ko Essi. Ɓe mari leƴƴi buy ka maɓɓe. Ɓe mari ɓen tawɓe ka nord, ɓe mari ɓen ka sud. Élection hino fokkita dans un pays mo tawata ɗi leƴƴi ɗo fof hino e makko. Ɓe écarta on tawɗo ko jeyaaɗo e Bawle ɓen. Ɓe écarta on tawɗo ko jeyaaɗo e Beteeɓe ɓen. Hannde ɗo ɓe ethnicisi élection on ton. Sa wowli, ɓe nanga wi'ugol, ça va. Menen on ɗon, min wartoto fii makko. Te si ɓe nangii mo kadi, ɓe annday ɓe nangii mo, nangetaake. Ay si ɓe nangii On nani? C'est-à-dire ko ɗi idéeji ɓe jogii, ko ɗi phraseji, ko ɗi déclarationji ɗi ɓe jogii. Faamingol ngol wondema Alaji Sellu ñande o mema o, ɓe hollay goɗɗum ko ɓe waawi. Alaji Sellu yaltinaama Lagine. Huunde waɗaali. Alaji Sellu liɓanaama suudu mon taw ado yaltineede. Huunde waɗaali. Alaji Sellu hannde ɗo innaama dossier ergino eno hoore maɓɓe mo tawata ko sabu on ɓe yiltito, haɗi ɓe yiltito Lagine. Huunde o waawaali waɗude. Hannde ɗo innaama Alaji Sellu resansotaako hay e élection. Ko honɗum waɗu ɗum? Nanngugol goɗɗo ɓuray ɗum ɗo? He, hiɗon sikka ko yimɓe wonɗo waɗude. Ko wallahi ko hoore mon wonɗo waɗde. Parce que tuma wowluɗon ɗum, jamaa on no sikkude hiɗon gollude goɗɗum, maa hiɗon contrôler situation, alors que hiɗon anndi que vous n'êtes en train de faire rien. Jooni non, may. Cellou Dalein. Hinaa min, hinaa sifa an tun. Ko des millions de personnes anndinta ɓe wondema Cellou Dalein hinaa memeteeɗo. Ɗum non koye woni ko henan ma. Si tawi an tu n'es pas prêt pour ce combat-là, menen meɗen woni prêt. Ok. Menen iwtirɓe ɓaawo Cellou ɓe, menen faalaaɓe Cellou ɓe. Ok. Mi anndinte non wondema Guinée. Ndan puccu ndan ngollaande. Ko ɓe prêt. Miɗo anndi non na ɓaawo ɗi kameraaji men goy ka jooɗiɗen ɗo waawete waɗde ɗum. Litton na ka hunduko. Litton ka ka terrain. Puisque non onon ɗon faaminani jamaa on ɗo wondema vous contrôlez la situation. Mahi. Moƴƴuɓe ɓen fow, Guinéen ɓe annduɓe ɓen ko faalaa kon fow, fow hino faalaa yo Cellou Dalein ardu Lagine. A waawataa an Tola jooɗagol ko ɓaawo téléphone ma, jiiɓaa ko Alla waɗi kon. Ɗum waawataa wonde. Alaa ƴettoowo ɗo laamu ngun, hara il ne compte pas sur Cellou Dalein Diallo. On o alaa, Lagine fewndo on o alaa. Laamiiɗo Lagine wo sans Cellou Dalein Diallo wi'a laamaaki. A waawataa jiiɓude Cellou. Alors, si tawi ko non woniri, pourquoi alors Cellou Dalein ƴettata responsabilité muɗum? Si ɗon anndi, vous êtes conscient de tout ça, hiɗon anndi. Ce qui est incontestable. Kala yedduɗo ɗum ɗon haray o wowli fenaande. Élection waɗi, a yi'i a gañike. Tu es celui qui est légitime. Coup d'état waɗa, a waawaali exigeude on coup d'état ɗon si mi soutenay mo. E yiltitoto taw e tawata ko min woni victorieux. Soutena. No soutenirɗa non fop. Yi'a haa yi'a annda tromperie waɗi. Ko hannde ɗo wonɗon e wiide 2025 wondema goɗɗo laamotaako Lagine Cellou tawaaka. Donc ça veut dire ni logique maɗa on ɗon. CNRD si yi jooɗike waɗi ɗum ɗo, ça veut dire Cellou ino tawa ne. Si yi e logique mo wonɗa wolde on, ce qui est une évidence. Goɗɗo wata laamaade Cellou tawaaka e laamu makko. Donc, par ricochet et par déduction, Si CNRD han jooni no jooɗii, transition lanniino 31 décembre 2024. Hannde ɗoo, nous sommes le 9 août 2025. 7 mois plus tard, 8 mois plus tard, CNRD no jooɗii han jooni ka jullere mum, no wolde fii législative. Donc, ça veut dire, CNRD est soutenu par Cellou, c'est ça? Janngo, je vais vous montrer c'est quoi la réalité, c'est quoi le vrai du faux. O yi'ana e hoore mum, janngo, yo Allah accu en e hoore jam. Janngo on añay lan añande fees, parce que mi wowli kon ko tawno ɗon, hiɗon anndi on faalano ka yo annde, parce que on suusata yaltoyde wi'on ko fenaande ko mon e yalte ko. Ma janngo yiɗo yon lan fes, parce que o yii mi memi ɓuɓɓuru ndu puccitaama hannde kadi, duwaaɗo blâmeede on non blâme. Mais si Allah jaɓi, ɓe ɗon naɓi yeeso. Tromperie mooɗon on hannde kadi o gasata. Rondo mi junjane on. Non, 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 c'est fini. Allez devant nous, tu ne peux pas. Mais yeetike ma, nous ne sommes pas en politique. On a besoin de tous les leaders des forces vives. Ɗum men faala menen. Vous avez besoin de tous les leaders des forces vives. Cependant, les conseils du FRAPP et FRAPP on yo yaltitu, vous avez tout fait. Tawa logo FRAPP on tawetaake même signature document ji wonaaɗi e waɗeede ɗin, o non des forces vives. Janngo mi aray mi holla on ɗon kañum kadi ko homɓe non salii ɗum ɗon. Ko honno tawiri o yiɓataaki no yaltine ɗo ɗi tawata ko déclaration forces vives, mais logo hay gooto alaa e nder majji. Ɓe préféri yo déclaration ji waɗe tawa logo waɗaaka, parce que tout simplement FRAPP on exige menen kadi meɗen tawa e forces vives on. Kala ka noddita meɗen tawa, mais ɓe salii fii wata fii FRAPP o yi'e, fii wata FRAPP o reconnaisse. Janngo, janngo yiyay ɗo anndon ko honno tawiri pendant que hiɗen piiridude e CNRD woɓɓe goo kañum ko FRAPP e toola woni e piiridude. Yahiren non honno yeeso. Hiɗo yiide ɗo toola sikkon ko wonɗo arde tun jooɗo wowla. Janngo non o yiyay anndon. Démarche ji ɗin mi waɗi ɗin fop. Gibi inna ko wi'a o cippiro mi naati e maggo haa hannde ɗo. FRAPP on ko sakka kon. E ko wonɗon wowlude ka bouche wi'on, vous avez besoin de tout le monde. Pendant ce temps hiɗo wi'i onon, pas question de padre. Pas question de tel, pas question de tel, hiɗon jooɗi e waɗugol sélection. Ko mo faala ɗo wo wonata ka forces vives, ko ko faala ɗon kon ko ɗum ɗon tu waɗata. Naa ko marsinta ko. Si idée on ari, tawi naa idée mo onon jonnuɗon, idée on feƴƴata few. Janngo jamaa on annday ɗum ɗo fop. Cellou Dalein, ko waawi waɗude kon à l'international. Si tawi leadership Cellou Dalein on à l'international, ça te suffit pas, nous, ça nous suffit. Ok. An, ko honɗum honoranɗaa Cellou Dalein? Min, jente. Anndinan no. Ay, a waɗno ɗo kadi live. Jente, jente. An saatinɗaa jamaa o wiɗa ara e anndinaaɓe. Sa anndinii ɓe ɗum ɗon, kamɓe ɓe fof ɓe accita e Cellou Dalein. Ko fii honɗum? Ko ko wiinoɗaa kon, wondema ko Cellou Dalein sali gouvernement de transition on waɗee. Ok. A wowla. Précision. Ñande mi wowluno ɗum, mi wowlano innde Cellou Dalein. Ko mi wi'i, jamaa on humpitoto annda ko hombo sakki haɗi transition on lanna. Ko an ari wowli innde Cellou Dalein. Janngo non mi aray mi noomay net sakkiiɓe ɓen transition on lanna. Na on ari hannde kadi e terrain on. Ko onon ari e on terrain, hari ɗum fof mi menasay woni. Hannde ɗo non on yalti, on jonni version mooɗon on. Et puisque non lefol gootol ño'otaako, demain je donnerai mes preuves. Koto Muktar yeetike on beebinee mo, o wowli o inni beebinee toola. Yafoɗo la no moni e wowlirde ɗum ɗo ni. O yeetike on non si on beebinaali toola tun, si toola kañum ari, o yaltini preuve ji ɗin hannde kadi ɓe jalay. Janngo non on jalata ko yo wullu, parce que janngo ɗi nanoton ɗin, o ronditoto juuɗe ndaaron tawon ko honno tawiri en hoolike yimɓe, alors qu'ils avaient leur propre agenda, ils avaient leur propre programme, hiɓe mari deal ji maɓɓe ɗin, ils sont en train de faire ces deals sur notre dos, hiɓe nanngude non hannde faamingol ɗo qu'ils sont sincères, alors que c'est tout le contraire. Proposition mo waɗɗaa on. An toola, a wowlaali proposition mo waɗanɗaa Cellou on. Alpha Condé neliima ya yaw yiida e Cellou. On nani? Waɗanaama proposition. Si onon, ɓe anndaa ɓen koye ɓe anndude. Alpha Condé neliimo. Inni wondema ko kanko o wowli. Kanko yo yaw o yeeto Cellou, yo Cellou accu kanko Alpha Condé o wona président de la nouvelle transition. Cellou Dalein wona vice-président. Kanko o waɗa transition Alpha Condé après. Retenez kun partie un ɗo parce que janngo mi zuynay kun kadi si Allah jaɓi. Yahen non sur le concret, no mi wiiri non. Ɓe wii ko ɗum ɗo woni mission mo padre jonni mi on. Jusqu'ici fow no wiide ɓe inna ɓe alaa la yiide, fus mi alaa waɗde, n'est-ce pas? En nanii ɗin audioji ka wi'a mi yi'aaka hay nokku, mi anndaaka hay gooto anndaa lam. Que je ne fais rien. Ko vidéoji tun mi woni arde ɗo mi wowla. Janngo on ngalɗay e toola. Ɗon anndi ɗo fewndo ka élection ji mi tooñiraama ɗo ko min wonnoo ko Geri Train Sunna. Je n'ai pas voulu répondre sur ça. So on humpitike ɗi mi waɗi ɗin ka leydi, maa ɗi tawata haray mi jooɗike, mi pilotike haa ɗi waɗi, on respectayno yimɓe ɓen seeɗa. Mais puisque vous avez voulu qu'on aille sur ce terrain, mi wowlataa min ɗi mi waɗi ɗin. Mais mi wowlay ɗi onon sakki ɗon ɗin haɗi ɗi waɗa ɗin ɗon ɗi waɗete ɗum ɗon janngo si Allah jaɓi jamaa on annday. Janngo mi torike on are si a anndi non ɓernde ma no woodi. Miɗo anndi non janngo ɓe préparé moƴƴa ñaaki maɓɓe ɗin ɗi ara. Are. Mi yeetike on, je suis fin prêt pour vous. J'ai pris mon temps pour vous. Mi jooɗaaki mi fanki 50 et quelques jours pour rien. Mi ƴettaali kadi temps an on pendant 5 ans, de 2010 à 2015. Miɗo waɗde réflexion, ko honɗum woni nde mojobere memminteende? De 2015 à 2020, o équipe no moƴƴineede, 5 ans pour chacun. De 2020 non jooni à 2025 ɗo woni ɗo kañum kadi 5 ans. C'est-à-dire, gibi mi fuɗɗi waɗugol structure on, réflexion on a pris 5 ans. Moƴƴingol o équipe ɗo a pris 10 ans pour réunir tout. Mi ara mi jooɗo taw, je vais raconter ici des sottises. Vous vous trompez. Journalisme on hino lanndi yo taw ka wowlata kon tu vérifies. Nde ɗa wowla kañum kadi tu prouves. C'est le journaliste investigateur qui vous parle. De surcroît, soldat ji on non hannde kadi, vous allez connaître c'est qui le soldat. On annday Tola, noddegol makko général on, naa ka réseaux sociaux ji ɗon fuɗɗa noddede général. Ɓe mi innitira ɓen tigi, annduɓe ɓen no anndi, ko général Sintali ɓe noddano. Mi wowla ɗum ɗo hannde on indice ɗon anndo mo. Donc noddegol général, mi finu mi tawi ko général mi wona e noddede, pour ceux qui ne savent pas. Mi finu tawi ko général mi wona e noddede. Ɗo wowlude ɗo haalaaji fuu hoore an. Ko chauffeur jo, ko wowloowo. Ɗon anndi ko honɗum mi jokki, ɗon anndi ko honɗum woni formation an, ɗon anndi ko honɗum woni background an, ɗon anndi ko honɗum woni ngurndan an. Ɗon anndi formation ji ɗi mi waɗi, kay ɗon anndi qui je suis. Wattanii la, mo anndaa bono, yo noddu ndu bappa. Ɓay ko ɗum o haani wi'ugol. May. On Sellu laamu. An Tola, ko on démarche ɗon wonnoɗaa waɗde. Mi innii ma, ina e politique wona, terto fii Sellu Dalen, terto fii Sellu Dalen. Ko wattu ma e Sellu Dalen, ko parce que Sellu Dalen waawataa ma jaabaade, waawataa ma wiide wondema kanko, imo ɗaɓɓude laamu. Jooni ko mo wonnoo litude fii wata waɗu troisième mandat, on waɗete coup d'état, o daroo o appuya on coup d'état, hara kadi ko kanko ɓe daroto kadi inna e on mo wiinoo wonde mo wata waɗu troisième mandat, yo artu kadi waɗa transition kanko o laamu. An Tola Ba, si tawi ɗum. Pendant ce temps, Alaji Sellu no jooɗi e leydi ndi tawata wernuɗo mo, on va pour un quatrième mandat. C'est-à-dire, troisième mandat, vous êtes en train d'aller sur un faux débat. Hiɗon anndi non onon tigi qu'il ne s'agit pas d'un problème de troisième mandat. Hiɗon anndi ɗum ɓuri mi min. Janngo non, les gens sauront que c'est pas une question de troisième mandat. O argument mo wonɗon e waɗde ɗo faami non que c'est un argument de troisième mandat. Janngo, les gens sauront c'était quoi le deal avant le troisième mandat? C'est quoi le deal après le troisième mandat? Ko honɗum kadi woni deal on ɓay CNRD ari? Na on ari on terrain ɗon? Hannde kadi, je n'ai aucun état d'âme. Ɗi mi révélata ɗin non janngo fop kañum kadi. Ko ɗi tawata ɗin, je donnerai ko oo ɗoo wi'i ɗum ɗoo, mi haɗa kañum kadi heɗito ɗo yi'on non kañum kadi preuve ji ɗin fop. Na on ari e terrain on, o wi'i ko mi enregistre o ka. O wi'i ko mi piège o ka. Awa on yani non e on piège ɗon, onon tigi ɓe wonɓe e communique ɓe ɓen ka réseaux sociaux. Na onon o ari on révéli, on wowli ko wi'uɗon kon wondema no muuma suuka. On jonni version mooɗon o, c'est de mon droit, c'est légitime min kadi, yo mi ar mi jonna non version an o. Min non si mi jonni, c'est pas approximatif, na ko hotta. Je suis l'acteur. Et puisque je suis l'acteur, je donnerai la version des faits. Onon, on wi'ay woni, on wi'aama. Ma ɗum on nani, ma on tanƴinike. Janngo min de miɗo jonna si Allah jaɓi. Ça va, may. Non, no waawi heƴude e ma, menen ɗum heƴataa e amen. Menen si transition waɗay, ina Alpha Condé waɗata mo, ina Cellou Dalein waɗata mo. Ko yo wonu. Voilà. Si ɗon faala, on signalay. Mais ça ne va pas marcher, parce que je vais terminer le live. Haray ko mi faala ma anndinde, menen Cellou Dalein ko men faalanaa mo, ko yo wonu le futur président de la République. Wala futur président de la transition. Si tawi non jooni hawri, an mo suttenuɗaa on padre, imo waawi ƴettude laamu ngun. Imo yo yaw ƴetta laamu ngun, mais terto Cellou Dalein. Tu travailles pour Alpha Condé. C'est respectable. C'est toi qui n'es pas cohérent dans ton combat. C'est toi qui avais lutté. O nani to? Fi RPG, wi wondema RPG watta ɗo troisième mandat. Jooni non, a arti a soutenir, a wontidi e RPG fii waɗugol, hettugol laamu. C'est bon? Coalition fof no moƴƴi pour dégagugol ɓee ɗoo. Moi, je n'en disconviens pas. Mais je suis d'accord, il y a pas de coalition et RPG, je suis d'accord. Pourquoi? Pour dégager cela, je suis d'accord. Voilà. Mais wi'ugol wondema e waɗe coalition pour que wi'anooɗo watta troisième mandat, yo artu waɗa non jooni transition. Moi, je suis pas d'accord. O yii non manque de cohérence on. Hiɗon faalaa yo RPG wallito. Mais on faalaaka e leader yo RPG o yo wowle fii muuɗum o. Like, really? Est-ce que vous êtes réaliste? Est-ce que vous êtes cohérent? Hiɗa ara wacca Benito, wacca Mamoudou Silla, wacca da Ansu Damaro. Jooni non hiɗon jooɗii wi'i. C'est-à-dire, onon, vous avez oublié les 40 ans de Alpha Condé. Vous avez oublié ses 11 ans au pouvoir. Hiɗo wowla ɗo relation à l'international. Est-ce que onon hiɗon miijitaade ko wonɗon e wowlude kon, si vous êtes cohérent et vous vous posez de questions pourquoi le CNRD est en train toujours d'avoir le dessus sur vous? Parce que onon ko combat de personne wonɗon waɗude. Contre une personne, pour une personne. Vous n'êtes pas en train de faire le combat contre un système, contre une injustice, pour un peuple. Vous n'êtes pas en train de faire ça. Ɓay non on wi'i, on janngaali. C'est-à-dire, vous n'êtes pas educated, no anglais ɓe wi'ata non. Vous êtes en train de faire votre politique. Cette politique d'approximation, mi hollay on ko no politique waɗirte, si Allah jaɓi. Ko ko wonɗon loowude e ngaandiiji yimɓe ɗen, ke wondema ko fii yo padre e altu, e ke onon ko on contre troisième mandat, hannde non hiɗon jooɗanii ɗo ko tawata on no palpa de mandat, eh. Mandat légal on tun mo CNRD eɓɓi on waɗugol, c'est 7 ans. Ça, c'est un mandat et demi. 7 ans. Ɓe wi'i renouvelable kañum kadi, hay si ko une seule fois, ko ɓe wi'i kon, ça c'est 14 ans. 14 ans, ça c'est trois mandats. C'est-à-dire légal on tun ko wonɗon jooɗaade fankon e hoore muɗum kon, c'est trois mandats dans deux mandats. Wi'on non onon vous êtes cohérent. Wi'on vous êtes réaliste. Ko jamaa ɓe faaɗa hakkil ɓe wonɗon trompude e hoore moɗon. Vous ne pouvez pas nous berner, nous. C'est impossible. Hiɗo wi'ude ɗon kombatude goɗɗo waɗɗo troisième mandat. Hiɗon acciti wonɗo e fokkintinde cinq mandats à la fois. Jawwaalo tallo, hara gooto wowlaali. Onon kon cohérent. Troisième mandat, constitution wi ngi ɓe jooɗi ngi ɓe windi ɗo ngi. Ça te fait 21 ans. 21 ans. Ko quatre mandats wonɗa yewde fii mun. Trois mandats maɓɓe o. Hiɗa fokkitani cinquième. Enen onon, est-ce que vous êtes réaliste? Ok, jama on jentitoto on fop, vous allez vous faire votre propre opinion. Mi innuma on ɗum, si Sellu jaɓaneno ɗum ɗo, min tigi mi accitay Sellu. On nani? Parce que mi andi il nous a trahi. On nani ka? Politique mum on sans conviction. On nani ka? Mais pourquoi imposa an inna wondema ko ma Sellu waɗa ko falna kon? Parce que Alpha Condé no nelma. Mi imposana gooto. An am sikkude Sellu no ma jaɓade ɗum. Ina ya wallito Sellu fii mo janfa. Ko ya humilier mo fii mo janfa. Mi yaari contre cohérence on. Ok. Ko janfiiɓe ɓe duwaɗe yanande. Ina ɓe janfaaki ɓe. Ok. Janngo non en annday kon ɓe janfii. Jooni e yanane janfaaɓe ɓen. Accen ɗon janfiiɓe ɓen. Mais haray hannde kadi en yalti e combat. Tola, accen majjingol yimɓe ɓen. Oh, o nani? Soyons focus sur notre combat. Wo en accu majjingol yimɓe ɓen. Hakkunde mon e Allah. Sans parti pris. En toute sincérité. Yeggitee Tola, yeggitee Frappe on. Hakkunde mon e Allah, hakkunde ko ko wonɗon nande ɗo e ɗiɗi mi woni e wowlande ɗo, qui est en train de tromper qui? Hakkunde mon e Allah. Wota on suuɗan fes. Wota on bambanan fes si ko e fenaande mi woni. Hakkunde mon e Allah. Entre o wonɗo e wowlude ɗo, wonɗo e wiide ɗo, arrêtez de tromper le peuple, e min, qui est en train de tromper l'autre? Andi, hiɗon kirɗi, hiɗon sikka ko goɗɗo wonɗo e waɗde. Allons. Ce que nous menons, c'est pour comment dégager le CNRD. De n'importe qui. N'importe qui. Coalition wonɗo wo dégage ɓe, ko ɗum ɗon men faala. Fewndo ɗo. Transition aroyoowo. Hiɓe faala kala dégage o ɓee ɗo, mais hiɓe sappi, ɓe inni padre, il n'est pas question. Enen on ɗon ɗon sikka padre dépensa e mbuuɗi muɗum, dépensa soldaaɓe muɗum. Fii ƴettugol pouvoir, ƴetta jonna on sur un plateau doré, wi'a yahe jooɗoy ɗon. Enen onon ɗon sikka nandi haray jamaa on kaka kine woni e yarirde quoi. Awa, jooni non on natan. Pouvoir mo jogi ɗon on, force mo moƴƴin ɗon on, on natan. A yalti a wi'i ko mi wi'i. Vous avez déformé mes propos. Vous avez traversé ce que j'ai dit. Ko o discours wonɗon e waɗde dans les plateformes, mi nanii ɗo hay ɓeya wonɓe ɓen Centrafrique, mi sikki ko honno, Oustaz Alpha Omar Bari. Victime de l'intoxication, ko o yeeta kon ko ɗum o yalti o réalisi. Wondema o nani ko mi woni e waɗude ko miɗo gollan. Heureusement, il a été, o waɗi ko ganndo wi'a e waɗu kon. O ari, il a été entre les deux. C'est-à-dire, o essayi ndaarugol ko honno o fofilorta, o ɗaɓɓa place hakkunde ɗon, alors que gasata, c'est-à-dire, sa jooɗike e julle ɗiɗi ɗe mottete. Sa jooɗike e chaise je ɗiɗi, a jooɗaaki e wootere majje ɗe mottete. Ko ɗum wonɗon waɗde ɗo ni. On déformi propos, on déformi contenu, entente on. Vous n'avez pris qu'une seule version. O yalti on ɗon ɗo wolde trompe jama on fof wondema Toola yoɓaama. Toola wi'i ko yo gere fii yo Alpha artu waɗa ɗo troisième mandat. Janngo les gens sauront quel est le contenu de l'entente, ko honɗum woni l'esprit de l'entente. Janngo jama on faamay. Heɗitoɗen may. Hay gooto waawataa wattude transition sifa mo Mamadi Doumbouya waɗi on. Ça ne se fera plus en Guinée. C'est terminé. Sa laamike par les armes, a ƴettay laamu ngun, jonnaa ɓe droit ɓe dirige leydi ndin, ɓe waɗa sarteji maɓɓe ɗin, ɓe hol. Ko saɗi ko tooli Jan Kadiza, Seri an arii mo ka nder live ɗo. Seri, ɓannu jullere jooɗoɗaa. On va lever. On va faire love. Accee waɗen ɗo taw pause un seeɗa, waɗen ɗo gallum pour détendre un peu l'atmosphère. Waɗen ɗo gallum, miɗo préparanno en kun fii ka fin. Kono je suis obligé mi waɗana en kun fewndo ɗo. Ah, non. Accee, téléphone ɗo, yaafe, yaafe. Jan Kadiza ari ɗo, wernen mo ɗo, mi waɗa ɗo love naara quoi. Hein, ok? Je vais mettre ici une chanson, min lova ɗo seeɗa min e makko. Parce que hannde ɗo on célèbre mariage an on min e Jan Kadiza. O waata lovude lan ɗo en privé, min ara ɗo public, min suuɗa relation amen on. Ça, c'est impossible, ɗum waata gasude. Jan Kadiza, hannde ɗo jama on ko ma ɓe annda, ko paykun kela yummiraaɓe. Ko non mi wi'eteno fewndo mon no kawre otooje, ko paykun kela yummiraaɓe. Jentitoɗen ɗo o morceau ɗo. Ah, accu moodi ta noddan fewndo ɗo, ko mbo kay wolla noddude ɗo ni, ni, ni. Mi faalaaka fewndo appel. Ah, accee noddugol lan, mi jeeji on taw bonnito ɗo unaldu ndun moodi. Lil Fresh. Ah, ɓe, goɗɗo ene mo noddude ɗo, ko woni nodde kon anndi ɓay tun mi active o téléphone ɗo, en tuma makko on, wifi makko on. Miɗo ara, miɗo ara, miɗo hibbana ma, miɗo liɓana ɓe ka laawol, fii ka ɓe morto. Ko ɗum woni hannde ɗo, jentitee dey loowu amen on. Oh. Miɗo ara, miɗo ara. Miɗo addori nama. Jan Kadiza, ka mi waɗan en latino. Mi sikki an enen on ko latino on ɓurɗen yiɗude. Habbe mi waɗana en ɗo latino wi rétro wi. Rétro wi neeɓu ngi no moƴƴa non. Ngi ɗo miɗo anndi si mi waɗi ngi, a solay paɗe ɗen immoɗa ara wallindiren ɗo ka piste ɗo. Parce que miɗo anndi haray ɗa yiɗi an kadi ɗi rétroji ɗumaaji ɗin. On to morceau woni ɗo, on to mo woni, on to mo, voilà, ino mo ɗo. On to mo ɗo. No, na o ɗo, na o ɗo, na o ɗo, na o ɗo. Yafe, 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 na o, na o, na o. Voilà, no, na o ɗo kay. Na Ba Demba on ɗo, na o ɗo, na o ɗo. Wait, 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 wait. Ah, ok, ko o ɗo. Déjà, menen tun naatta ka piste ɗo, menen tun ɗiɗo, men ara men yilta ɗo koyngal haa labe. Hara gooto wata ukkitaade. Wota gooto ukko ka piste, ça c'est le morceau des mariés. Jankadisa, waɗan en ɗon morceau on kun holla lan wonde ma hiɗa waawi, ka koy mi waɗan en funana on. Ko funana on ɓurɗa yiɗude. Peut-être hara ko funana on ɓurɗa yiɗude. Accu mi ɗaɓɓitana en ɗo morceau funana. Mo tawata no gasa. No, Zilio. Zilio Iglesias. Accu mi waɗana en o ɗo. Vous les femmes, Janka Jatu, misérable, vulnérable, nous les hommes. Janka Jatu. Janka Jatu, toi la belle, toi la douce, toi l'intelligente, la belle de ma vie. Ton sourire m'attire et me désarme. Oh, Janfatu, tu m'as plu, yeah, yeah. Tu es la femme de ma vie, yeah, yeah, yeah. Sans toi, je ne peux pas vivre, yeah, yeah. Oh. O yi kum parti un ɗo. Janngo réseaux sociaux ji ɗin ko koye ɗoore woni e tournoyde. Vous les femmes, Janka Jatuye, adorable. Nous les hommes, moi les tola, je t'aime. Avec mes milliers de roses, je t'arrose. Avec mes chansons douces, je t'approche. Wayne. On vous l'avoue. Ayi, o waɗani en cukkiisje ɗen kadi. Ma o yii men moƴƴintini. Ah, moodi. Pourquoi non hiɗa yaltude critique ala hiɗa andi on s'aime? Hein? Mi waɗaniima ɗo gimol fii ma an tun. Je t'aime. Toi aussi. Allons, Maïn, Garou, faut chanter. Peut-être. C'est de nos bonheurs. Non, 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 pour être très sérieux, en jonnindiri rendez-vous janngo. Ko ko mi waɗi ɗo kon, c'est un avant-goût. Haray mi faala yon heɗito ngol koyɗol ɗo, ngol tawata waɗuɓe ngol ɓen. Mi hewtii lan ngol, en fop ndaaren, mi jonnino firo ngon e maggol, mi jentitoɗen ɗo kon ɗum wowla kon e maggol. Min Yunusa Jallo wontiran ɗo Liberia ko Tomuta. Salminan ɗo Lamɗo Sana ala e mooɗon, hiwro on, endinan toolaɓe ɗo hiwro mo, innamo min Yunusa Jallo wontiran Liberia, mi wakkilini mo golle ɗe woni e golle ɗe, mo message ɗo ko fii makko kanko ɗon. Hanki ko mi waali, mi o hoyɗi mo, haray hanki men hoyi, min mi Yunusa mi hoyɗuno mo. Himo wontiri dow. Menen meɗen jawi étage. Meɗen ndaara mo ɗum non, ndaarugol mo. Kono tawi ko wayi waɗi men koyɗol ngol wonaa kanko tigi men woni yi'ude. Wonaa ko wonno yewde ko wonaa live. Mi waawa si ko vidéo kiɗɗo woni ko men woni yiide, kono kanko men woni ƴeewde dow. Ɗum non ko min e mi daroduno gooto mi annda. Ɗimmo on ko min e biro makko. Ɓe wi'i ko biro makko. Ɓen non, ɓay ɓe yii mo, ɓe fesi. Ɓe wi'i, "E, e jaka Alla no muuyayno, mi yi'a o ɓiɗɗo an. Fii o ɓiɗɗo an ɗo, ɗum ɗo no maapini lan." Ɓe maapi moƴƴa. Onsay min mi wi'i ɓe dow koyɗol ngol. Min ni neene, wota on maapo, wota on wollo fii toola. Min ni hannde toola ko fewndii ɗo. Wonaa fii mon onon toola tun dey. Toola fewndii ɗo hannde. Min ni toola feƴƴiino fii mon onon tun. Min ni hannde toola ko fewndii ko fii Lagine fow. Min ni hannde e nder toola ko fewndii ɗo, si wi'i hannde Alaji Sellu, alaa mo men hikata ɗon sinaa kanko toola. Min mi wi'i ɗum ka koyɗol. Min ni min mi yi'aali ɗo, menen mi yi'aali ɗo ɓuri makko, kanko toola. A nder ko men woni wowlude ɗum non, tawi ɓe maapi moƴƴa e ɓe fesude. Mais meɗen ƴawde ka étage fii yi'ugol mo moƴƴa. Kono himo woɗɗitii men, himo woni dow. Dow amen few. Ko non mi yiiri mo hanki. Alaa, miɗo toranii mo non Alla ko wonde ton. Allahumma amin. Jam e kisiyee. Allahumma amin. Yo Alla waɗu jam e kisiyee dow meɗen. Allahumma amin. Ɓiɗɗo ɗo ko ni mi hoyɗiri mo hanki. Aray haray si Allah on waɗi on humpondiri, on anndinay mo, haray min yo mi sawndiro Liberia ɗo. Ɗum hakkillino mo e ko woni e gollude kon, yo Allah moƴƴinan mo. Allahumma amin. Moƴƴinana en fof, waɗa ko moƴƴi kon geɓal meɗen. Amina ya rabbal alamin. Ko ɓe faalaa kon, ɓe lambi. Amin ya rabbi. Ngol koy ɗo, ɗo mi waɗana on ɗo révélation. Yaguba Kiski, mi wowlino fii makko ka fuɗɗoode live ɗo. Hari o hoyɗitinoke lan sifa ngol koyɗol en 2023. Si mo maanditi, mi yeetino mo min ni ngol koyɗol, suite maggol on aray. Ñande mi firani mo kon ko hoyɗiti lan ɗon. Yaguba Kiski, si ɗa ka nder live ɗo, mi waawataa ma yiide commentaire on si tawii ka Tola Tengela wonɗa. Kono si tawii ka Frappe wonɗa ɗo, mi yiyete. Wallahi, ngol koyɗol ngol o hoyɗi ɗo, exactement sifa maggol, Yaguba Kiski hari hoyɗitinoke lan kañum kadi. Ko sendi wo e nder koyɗol ɗon ngol, ngol Yaguba Kiski, avion wal no nder ton, hélicoptère wal no e nder ngol koyɗol. Mo andi non ko mi yeetino mo kon nden ñande, min ni ngol koyɗol, ngol mari suite. Min ni mo suite maggol on aroyay, soit ko kanko addoyta suite maggol, min ni kon ngol koyɗol ngol hoyɗi ɗon suite maggol on ino ton. Ko ko yewti ɗo kon kañum kadi fii o wullugol yumma an ɗo, hari woɓɓe goo kañum kadi waɗiino koyɗol goo, mi hoyɗiti on ngol, mi waɗi ngol ɗo heɗiti ɗon, on fop nan ɗon, ka ɓen hoyɗunoo ɗon fii kon ko nenan wonno e wullude ɗon nden ñande. Ɗiɗo fop mi hawtindiri ɗi, mi addi mi jonni on ɗo pour vous dire. Wota on concentre e Tola. Si on concentre e Tola, on perday combat on, on perday ligne on. Ko Allah waɗi kon e ngo cippiro ɗo, e ko Allah waɗi kon e an, na min waawi ittude, na min waɗi goɗɗum e mum, na onon waawi ittude, na onon kadi waɗi goɗɗum e mum. Accee jaɓon nantondiren waɗen cippiro ngon, selon waɗugol un, deux, trois kala ko Tola wonɗon yimɓe. Fop hino andi kala ka gonɗi woni no anda ko welo welo woni e muɗum. Fow hino andi kala ka yiɗa kañum kadi étage woni goɗɗo woni dow mum, hiɗo andi kañum kadi kon ɗum woni signification mum. Mi jonnino traduction koyɗol ngol. Onon kadi fop hiɗo reeni ka commentaire ji ɗo kon ɗum ngol koyɗol woni ko firi. Walla non andi to koyɗol ko hottagol haray wonɗen. Anduɓe ɓen tigi firo koyɗi ɗin ɓen hino ton. En torike Allah yo Allah waɗu koyɗol ngol koyɗol moƴƴol. E hoore hoyɗaaɓe ɓen, e hoore kanko tigi hoyɗuɗo on. Mi fillito non kañum kadi pour me résumer et pour clôturer. O live si tawno tun hara ɓe attaquano lan min, mi waɗatano mo. Mais puisque non on consacri yontere ko e hoore Tola wonɗon. Ɗo kañum kadi ande ko mi yaltata janngo mi révéla kon. Ce n'est qu'une infime partie e ko tawata ko main bis e mor. Torike Allah wonu ballo meɗen hawrinde en sawaba. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.